Wa in kana harraman fatahhirhu. Meunyoe hareuem, neupeuhaleue, ya Allah. Nyan nyang gawat. Meunyoe hareuem, neupeuhaleue. Ladôm geupike lé ureuëng, meunyoe hareuem geupeuhaleue, meugeudrop teuk bui. Geudrop bui geumat, geukheun, "Wa in kana harraman," nyoe hareuem, ya Allah, fatahhirhu, fatahhirhu. Neupeuhaleue, ya Allah, nyan kiamat donya hana haleue bui. Teuma kiban cit hareuem teupeuhaleue, nyan keuh contoh geutanyoe jak u blang. Tanyoe jak u blang teungku kon seuréng that ata-ata hareuem roh meucok kadang. Meunoe ceurita teungku, hai kon mandum ureuëng kan? Jinoe kan ateueng blang beda ngon ateueng neuheun, kan ya? Na deungoe lé mantap. Ateueng blang ubeuet, ateueng neuheun raya. Ateueng blang ubeuet padé manyang, sa padé ka masak teungku. Tanyoe masak padé, gob masak padé, ateueng 5 senti sagai. Rupanya ipot angén reubah padé gob lam blang tanyoe, ateueng-ateueng keunoe meucaruh lam blang tanyoe. Atau ada kala padé tanyoe iplueng lam blang gob. Watée takeumeukoh teungku sa, takeumeukoh. Itanyoe takoh lam blang droe, karena padé geurok bak keudeh ateueng, tapinah tatarek ngon sadeueb. Sap, sap. Bak tapinah nyan curup meusangkot ngon ujong sadeueb padé gob lhée bak keunoe lam boh nibai tanyoe. Nyan hareuem peuhaleue. Nyan keuh nyan. Nyan keuh nyan nyang tapeugah bak Allah. Ata nyang hana taturi lé ka meusapat lam boh teunibai. Wa in kana harraman, ata hareuem nyan neupeuhaleue, ya Allah, hana kutuho lé, ya Allah, hana kutuho lé. Nyang meunan jih wa in kana harraman. Bék sampai wa in kana harraman itu nyoe, sadeueb-sadeueb lam blang gob dah na poi. Wa in kana harraman fatahhirhu. Nyan kan fatahhirhu, patah takue ni poh gob. Lagée ureuëng kan watée geuidong leumo, leumo idong sab ibeuet iku manyang. Nyan na tulésan bak punggong leumo nunggu. Meutuléh, "Awas, saya mau berak." Hana meutuléh lagée teungku, hana meutuléh, beutatu'oh baca. Bék sampai watée sab ibeuet iku plak nyan teungoh jaroe, nyan ék leumo bloh neuh. Aci neueu nyoe baca alam, itu nyang beupandai membaca demikian. Ha. Meusi neueu keudeh u langét. Watée geutunyok u langét, u langét neueu bék keudeh u yup. Ci neueu baca alam. Meusi watée neueu di langét itam cukôp brat, reudôk angén jijak, reudôk itam that. Nyan peutanda. Nah, itulah baca alam. Nyan ka hana meutuléh langét, "Hari ini mau hujan." Tapi ngon wab reudôk itam nyan menandakan keuneuk itreun, seolah-olah tulisan di langét, "Sebentar lagi hujan, siap-siap." Nyang ija bak taloe ija ka jeuet peusapat, padé lam tika ka jeuet neukuet. Seolah-olah kan meunan bahasa jih. Ha, itulah baca alam. Maka hadirin yang berbahagia, ka, ci neueu lôn puwoe lom bak thon, nyoe bék meuwét-wét cerita. Meunyoe meunan tapeugét khanduri maulud, syukur geutanyoe kepada Allah, berterima kasih geutanyoe kepada Allah. Ateueh nama syukur teungku, ureuëng cit mandum geukhanduri. Ya kan? Lagée tanyoe leubeh bunoe. Bunoe tanyoe taperingati uroe Minggu, peringati tanyoe. Uroe Minggu memperingati tôb, itu nyang hana jak sikula, uroe Minggu. Ahli nyan na uroe nyoe hari-hari besar, bukon nasional, hari nasional. Meusi uroe nyoe hari berhenti merokok sedunia. Nyan na, trok bak nyan na. Piôh piôh rukok. Ureuëng Aceh tayue piôh piôh rukok. Buleuen puasa geuyue piôh Tuhan, i luwa hai pi, lawét he pi. Lawét he geuteumeung piôh rukok, nyang ureuëng meurukok. Tapi kon mandum. Ha, sebab lôn teuka kalon bak galon, nyang bak galon ka hibi meurukok, ituléh minyeuk bahaya. Tapi dum, na nyang lôn kalon awak boh minyeuk nyan, watée lheueh boh minyeuk, jak duek ipiep rukok. Lam WC nyan peunoh puténg rukok. Na nyang aneh lom teungku, lam WC peureunah lôn teumeung lam WC bak galon, kulét boh manok gampông, sarok boh manok gampông. Berarti teungoh geutuek geuteumeung poding. Meunyoe meurukok karab biasa. Na ureuëng sira geutoh iek geupék rukok, rukok bak babah iek geutoh. Ngak bék ipo asap teumeutah keudeh u langét geu. Na nyang aneh lom teungoh geutoh iek geupeugah haba. Ladôm ipeugah haba ngon tanyoe han taseuôt itanyong. Bak lôn deung, bak keunong gu, nyan teungoh geutoh iek. Hon jang gu. Iga nyan teungoh geutoh iek, pakon han lheueh geutoh iek dan geupreh tanyoe watée lheueh geutoh iek. Na nyang aneh lom geupeugah haba ngon HP, iek teungoh geutoh, nyoe nyata lôn nunggu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, geutoh iek teungoh geutoh. Masya Allah. Ureuëng ka tuha. Tapi trok bak keunan tuwoe geuh nyan. Maka ci neueu bunoe, uroe nyoe taperingati Hari AIDS sedunia, 17 Agustus taperingati, mandum taperingati. Pakon Maulud Nabi hanjeuet peringati? Aci takalon pakon tatham Maulud, ci neueu uroe nyoe bèk tapersoalkan nama ilèe Teungku, bèk nama. Tapuliek, taeu asoe dalam. Bèk beungèh keunan, bèk kareuna Maulud beungèh. Ladôm na ureueng beungèh that-that ipeugah Maulud, ukôb beungèh geuh. Sang meunyoe tabalek inan hana that beungèh geuh, meusti tapeugah acara budaya laju. Tanyong peue ata nyan, meunoe khauri Perancis keu Nabi Muhammad. Nah, mungken hana that beungèh geuh kadang. Hai na trok bak keunan ureueng, kareuna Maulud beungèh. Nyoe lôn peugah nyoe meunoe Teungku, peureunah daerah droeneuh, tapi bèk lôn peugah pat gampông. Watèe lôn ceurita keu Maulud, sampai pernah diancam lôn. Maka harôh lôn peugah nyoe. Iancam lôn, sampai pernah lôn tuka lambôi HP, payah lôn tuka nomor HP Teungku, iancam brat, brat iancam. Ha, tapi malam nyoe lôn peugah cit lom. Ha, ci deungö. Bèk takalon nan Maulud, ci taeu asoe Maulud nyoe peue ata. Peue ata ipeugöt lé ureueng watèe Maulud. Nyang peurtama, ureueng geupeugöt khauri Maulud, lheueh geucok geutagun simanok, geutagun udeueng wat, geutagun kot mangat-mangat, meunyoe sie kaméng geutagun kaméng, geupasoe lam idang, geucok geuba ramé-ramé u meulasah atawa u meuseujid. Ka nyan? Ha. Nyan ata nyan simanok nyan kuah mangat-mangat, dumpue mangat-mangat nyan keu soe geujok? Keu soe geubi bu? Keu ureueng gasien, keu aneuk yatim nyan ci neueu. Bi bu aneuk yatim, bi bu ureueng gasien. Nyan, ci taeu lam agama, na peurintah peue hana? Tiep uroe tabaca ayat nyan ureueng Teungku Imum, tiep uroe geubaca ayat meunyoe bak seumayang. Peue kheun? "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Ka sabe ayat tabaca. "Ara'aital ladzi," kheun Tuhan. "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin." Adakah engkau tahu na ka tusoe pendusta agama? Kheun Tuhan. Yukazzibu biddin, pendusta agama. Pendusta agama itu, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ureueng-ureueng nyang han tem peureumeun aneuk yatim dan mereka tidak mau memberikan makan kepada fakir, nyan pendusta agama. Ureueng nyang le péng han geutem pakoe aneuk yatim, han geutem pakoe ureueng gasien, itu pendusta agama. Lagèe contoh pemimpin-pemimpin, watèe ka le péng Teungku, aneuk yatim meureuet tabut meunyoe basa Aceh, ureueng gasien deuk-deuk troe, itu pendusta agama. Geutanyoe-tanyoe gampông watèe kareuna harta, han tatem pakoe keu ureueng gasien, han tatem peureumeun aneuk yatim, pendusta agama. Meunyoe meunan nyang geupeubuet lé ureueng watèe khauri Maulud, geupeuteubiet bu, geubi bu aneuk yatim ngon fakir miskin, itu sebuah peurintah, nyoe peue ata salah Maulud. Ka saboh, ci neueu lom. Di dalam Maulud nyan, watèe tapeugöt khauri Maulud, tahôi ureueng tayue meudike, tayue meuseulaweuet. Beudôh mandum geumeuseulaweuet. Meuseulaweuet na geuyue lé Allah? Na? Ah, ci neueu beuh, nyoe seulaweuet. Nabi Muhammad, Teungku, nyoe neueu keulebihan Nabi Muhammad. Bak saboh watèe Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah, Teungku. Wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa peugah haba ngon Allah. Bak saboh watèe Nabi Musa geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Watèe geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis, geubeuet silop-silop, silop-silop geuneuk lôb lam masjid Nabi Musa. Aléh tuwoe geuh, aléh memang hana muphom kadang. Meunyoe takheun geutanyoe kan hana mungken Nabi hana muphom kan. Ah, tapeugah laju aléh tuwoe geuh. Watèe geuneuk lôb lam masjid nyan silop-silop, Allah geukheun bak Nabi Musa, "Musa, suet silop. Musa, suet silop. Nyan leubeh mulia meuseujid ngon silop kah, suet silop." Nabi Musa geusuet silop. Geutegur lé Allah geuyue suet silop. Ka, di Nabi Musa. Di Nabi Muhammad, watèe Isra Mi'raj, silop-silop u langèt. Silop-silop u langèt. Watèe trok bak langèt keutujoh, na aras. Aras nyan teumpat paleng mulia di langèt. Nabi Muhammad geuteupeue nyan teumpat paleng mulia, meugeusut silop. Nabi Muhammad geusut, galom geuyue Tuhan geusut. Tapi kareuna geusut, Allah geubalek, geutegur Nabi, "Muhammad, bèk sut silop." Nah, nyan ka bèk sut. Bèk sut silop, silop-silop ju ata aras. Maka Nabi Muhammad silop-silop geuék ata aras. Kareuna geukheun lé Allah, "Leubeh mulia silop gata ngon aras Muhammad." Dak meukon na gata aras-aras nyan hana lôn peugöt mulia silop gata, peue nyang na bak gata mulia Muhammad, bloh ngon silop. Ngon silop geuék u ateueh aras. Nyang keujeuet meunyoe itanyong lé ureuëng bak lôn, "Teungku, jeuet khauri molot?" Meunyoe bak lôn payah tamoh, payah tamah, payah peugöt khauri sigoe teuk, khauri memperingati silop Nabi Muhammad. Ka dawa, ka keudawa keudeh. Ha, kan meumolot payah takhauri, silop-silop Nabi Muhammad payah taperingati. Nyoe dum mulia Nabi Muhammad. Allah geujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han kupeugöt, kheun Allah. Maka tapeurayeuk uroe lahé maulud Nabi pakon han jeuet. Maka meuseulaweuet, Allah Taala geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Watée meureumpok Nabi Muhammad ngon Allah, Nabi Muhammad geukheun meunoe nungku, geubi saleuem keu Allah, "At-tahiyyatul." Nyang ureuëng ka watée seumayang nyan le salah, nyoe pak nyang beugöt-göt geutanyoe. Kadang-kadang itu leubak lalée, ladôm muphom lalée, ladôm memang hana muphom. At-tahiyyatul kheun, at-tah. Ha, bék at-tah. Ha, at-ta. Bék at-tah. At-tahiyyatul. Jadi watée geukheun lé Nabi, "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Makna jih segala penghormatan. At-tahiyyatul penghormatan makna jih. Mubarakatu segala keberkatan, barakah. Mubarakah yang meubeureukat. Thayyibat segala nyang gét-gét, lillah, meuwoe keudroe ya Allah. Nyan saleuem Nabi keu Allah. Bak watée geubi saleuem meunan, Allah geujaweueb, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah." Nyan kheueh seulaweuet Allah keu Nabi. Allah geuucapkan rahmat sejahtera, "Assalamu alaika, sejahtera di atas engkau, wahai Nabi, wa rahmatullah, dan rahmatku kepadamu." Nyan, nyang keujeuet geukheun lam ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Man malaikat hana meuseulaweuet kah? Ci deungoe keu ngalor habéh. Rupanya watée geukheun lé Allah, "Assalamu alaika," Nabi Muhammad geuseuôt, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lôn ék saksi, ya Allah, hana Tuhan nyang lôn seumbah meulainkan Droeneuh, ya Allah. Watée geukheun lé Nabi Muhammad meunan, geujaweueb lé Allah Taala, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lôn ék saksi cit Muhammad, gata utosan lôn. Ya, Allah geuék saksi keu Nabi Muhammad. Lheueh geupeugét Nabi Muhammad, geuék saksi lom lé Allah keudroe. Ban geudeungoe lé malaikat, geubeudôh ubena malaikat mandum nuku, geubeudôh geudong malaikat nyang geuboh nan malaikat muqarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah. Beudôh malaikat mandum meugeumeuseulaweuet teuk, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Oh Tuhan, neuplè rahmat sejahtera kepada Nabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, kepada keluarga Muhammad, sampai trok bak innaka Hamidum Majid. Ya, maka Allah ék saksi, Nabi ék saksi. Allah neubi saleuem keu Nabi, Nabi neubi saleuem keu Allah. Malaikat geumeuseulaweuet, geupeusapat mandum, geubungkôh, geupeugét lah keu rukon seumayang nyang taseumayang lé geutanyoe siuroe simalam 17 wa. Nyoe teungoh keuh. Peubuet 17 watée, meulimong watée karah na lé ureuëng peubuet. 17 rakaat limong wa. Ya, neukalon. Meunyoe meunan nungku geuyue meuseulaweuet, nyang keujeuet tahôi ureuëng tayue meuseulaweuet. I meudike meuseulaweuet. Geuseuôt lé sidroe ureuëng meunoe ladôm nyoe alah salom ka beungéh geukeudike teuma. Geukheun pané paih awak meudalaé, teungku awak meudike nyan ka imeuh lagu-lagu, teungku macam-macam irama keunan. Hai. Meunyoe bak seulaweuet jeuet boh irama barangkapeue. Bak seulaweuet jeuet, keucuali seulaweuet nyan ka ilôb lam seumayang. Nyan geupeunan seumayang nyan nyang barô han jeuet lé. Seulaweuet jeuet. Keucuali lam ayat-ayat Al-Quran, keucuali ayat Quran, nyan Quran ka irama droe. Nyang irama nyang ka jih qiraah tujoh, tujoh macam cara baca kan. Nyan lagée irama droe. Nyan. Meunyoe seulaweuet jeuet boh, meusti seulaweuet droeneuh ureuëng inong, i rumoh neumeuseulaweuet meunyoe neukheun sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beuo teungku ata-ata that, tapeugah keu irama. Sira tayôn aneuk miet tarék takheun lagu, salli wa sallim ya Rabbi, ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Peugah irama nyan. Oh, ha, ék keu ulôn irama nyan, Teungku, irama peue cit? Ilôn irama kamoe tuha, Teungku, irama jameun lagu indung, indung, kepala indung, meusti. Hujan di Udi, di sini mendung, pakai irama nyang jeuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Nyang jeuet silakan. Oh, ilôn Teungku han ék ku irama nyan, Teungku, ilôn beulagak bacut irama. Peue irama? Irama India. Silakan. Makiban takheun Teungku, hom ni droeneuh. Sebab ilôn hanjeuet ku lagu India. Jameun geuthat hék, ka lôn meurunoe geuthat treb lôn jak dakwah nyang keu lagu India nyang jeuet lôn. Ka lheueh lôn meurunoe-meurunoe saboh tok jeuet lagu nyang pih lagu jameun that-that. Masa-masa remaja Shah Rukh Khan jameun watée jak sikula SD jih. Lagu jih kan, nyan pih keu lagu Shah Rukh Khan, lagu Mithun jameun, Mithun Chakraborty lé na ni. Na tom deungoe. सावन का महीना, सावन करी शोर, DRR जो मेरे दिल में, देश बन माना शिबोर। Nan teupeue artinya? Nyang ka payah taboh makna lom. Apa hanjeuet tu? सावन का महीना. Nyang bahasa Indonesia meunoe takheun. Kawen sama Cina. Saban kari syor. Mandi pagi pakai Rinso. DRR जो मेरे दिल में, देश बन माना शिबोर। Lahirlah anak Cina diberi nama Sidor. Lagu arti ban lagu India. Han patéh neujak keudroe ngon India nyan. Buka. Nyang peureulée peugah meusti irama nyan tapakèk keu seulaweuet. Jeuet, jeuet. Makiban cara takheun, meunoe takheun. Sawan ka mahina, asai ka saban ka jeuet. Sallu kamallu hu alan nabi Muhammadin khairil basyari khatmi rusul syafi'il anam badri tamam nurul qamari. Jeuet. Maka bak dalaé ka iboh irama macam-macam kan? Meusti irama jameun meudalaé ka meunoe ku irama mantong jameun dan. Alhamdu watée kasidah Burdah. Alhamdulillahi mun. Geutat lam, geutat layoh irama. Alhamdu, sebab kasidah Burdah nyan watée ka jula jika habéh mandum ka kasidah Burdah. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Irama jameun. Kan bak qidam. Mu, ureueng lam sagoe bintéh rubah. Mai inoe pane pakai lé irama nyan. Irama lawét nyoe ka canggih-canggih nyan, nyang muda nyoe geutat le ka irama. Nyang model baru, irama baru. Na lagu roh jih, lagu jameun, kan na lagu bahasa Inggris, lagu Dance for Sermon. Ya kan? Na teuingat lagi lagu? La Dance for Sermon, nyoe bahasa dia, ureueng dum karot lamon. Peugah keu irama dalaé. Alhamdulillahi munsyi khalqa, syi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Ya, irama. Ah, na masalah peugah laju. Tapi nyang hanjeuet lam seumayang, nyan hanjeuet jih. Lagèe ureueng irama Quran, hanjeuet balek-balek jih. Nyan ka itamong lam ibadat. Quran, baca Quran ibadat. Iya, Al-Quran irama droe. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, ni ka ibadah bulèe ni kan? Hana ibadah bulèe. Kadang meubulèe tan pun ibadah. Oke? Ha, nyan irama droe jih. Meusti. In kuntum mu'minin. tapeutamong irama laén lam Quran, bèk teuka jak baca meusti tabbat yada pakai irama laén. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ma aghna, ma aghna. Ya, anjir. Fatihah lam seumayang, irama droe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Paléng keumeunai irama. Hanjeuet baca laén, hanjeuet peutamong laén. Kadang meunoe na teungku imum kan, Syekh Saman jameun. Syekh Saman peuduek geuh nyan keu imum. Tinggai geuteuk tiga watèe geuseumayang, tinggai nyoe payah tabai irama Saman tiga ngon até teukeunang irama jameun. Baca di Fatihah ngon irama Saman, alhamdulillah, dulillah, dulillah. Hiram, hiram, hiram bil alamin. Kiban geuseuôt amin lé ureueng. Lagèe geuseuôt amin di likot, mugreb geu isya lom lé. Meunyoe meunan silakan. Nyang keujeuet na ureueng peugah hanjeuet meuseulaweuet ngon irama macam-macam. Malah na hadis Nabi, "Shallu alayya walau kana ariyan." "Shallu alayya," meuseulaweuet lé gata keu lôn, "walau kana ariyan," walau dalam keadaan ria. Ria na geutueng ibadat. Rupanya ibadat laén ku meunyoe ria geutueng, tapi meuseulaweuet jeuet, nyang keujeuet beujeuet boh irama macam-macam bak seulaweuet. Maka macam ureueng seulaweuet, "Salatullah, salamullah," irama nyan, ladôm na irama laén lom. Ya kan? Macam cara ureueng seulaweuet, silakan. Ya, neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tagisa bak sot bunoe dalam maulid. Yang pertama geubri bu aneuk yatim, geubri bu ureueng fakir, dan geumeuseulaweuet peurintah Nabi, peurintah Allah. Meunyoe meunan peue ata salah maulud ateueh nama syukur. Meunyoe ateueh nama syukur, silakan. Aci neu, meunyoe salah ngon khanduri. Geutanyoe ateueh nama bersyukur, sabe tameukhanduri. Sidroe ureueng lheueh geupeugöt rumoh barô, watèe geuwoe rumoh barô, na geukhanduri peue hana? Na, keupeue geupeugöt khanduri? Bersyukur kepada Allah karena kana rumoh baru. Meunyoe na rumoh barô takhanduri, peue lom na dara barô. Peue lom na linto nyang keujeuet tewoe linto barô khanduri, tewoe dara barô khanduri. Ureueng geujak u blang, watèe musém geuneuk treun u blang, geupeugöt khanduri blang, meusti geupeugah lé ureueng bid'ah khanduri maulud Nabi, meubid'ah teuk khanduri blang. Daerah nyoe mantong peugöt khanduri blang? Mantong. Malah Teungku na nyang hayeue lom. Di daerah Matang Kuli na lôn tuan jak sigoe malam, paih malam dakwah. Malam nyan kan, lheueh lôn pajoh khanduri, lôn deungoe ureueng beuet di meulasah, sampoe lheueh seumayang Isya mantong geubeuet, beuet, beuet, beuet. Lôn tanyong peue ata beuet lagèe ureueng beuet buleuen puasa. Geujaweueb lé ureueng nyan, "Mok singoh khanduri blang ku." Jadi nyan beuet nyan sampoe pajan? Sampoe suboh ku. Suboh piôh. Nyan, teuh khanduri blang malam beuet di meulasah. Ku cukup mantong kan? Maka geupeugöt khanduri blang, ureueng jak u laôt, geupeugöt khanduri laôt. Peue salah? Ijih meunoe Teungku, ci deungoe, nyoe beu ôk sagai, beu ôk seulét sagai, cara sagai. Khanduri blang hana salah. Nyang salah khanduri keu blang. Khanduri laôt hana salah, nyang salah khanduri keu laôt. Na muphom? Ah, ci neu lôn peugah. Khanduri laôt, makna khanduri laôt, tapeugöt khanduri bak binéh laôt. Taduek binéh laôt ramé-ramé, lheueh geusie keubeue, lheueh nyan samadiah, meudoa, pakon geupeugöt khanduri laôt, bersyukur ureueng-ureueng jak u laôt, karena le that nikmat Tuhan geucok lam laôt. Tiep uroe geukawen kot, tiep saát meuthon-thon ka, maka sithon sigoe geupeugöt khanduri, geuucap syukur kepada Allah nyang ka geubri raseuki rak la, nyan hana salah. Maka abu-abu geujak. Ah, nyang salah khanduri keu laôt. Kiban khanduri keu laôt, beudôh cok keubeue peuék lam bot saboh lam jalo tulak u laôt. Keubeue tayue jak u laôt mi darat karah na pat meurot. Na Teungku. Model-model lagèe di Bali keunan. Icok keubeue-keubeue dudoe, cok pasoe lam take bahasa jih, peuduek lam jalo tulak u laôt. Jok keu hantu laôt, nyan nyang salah. Khanduri blang hana salah. Pakon? Karena lheueh tapajoh khanduri bak teungoh blang, taduek bak balè, meunyoe na bak balè, atawa na bak kayèe, taduek diyueb bak kayèe ngon areului tameudoa. Nyang geumeudoa nyan khanduri blang nakeuh. Nyang salah khanduri keu blang. Nyan lagée model di Bali, cok bulu kait kuneng, cok manok panggang saboh peucrup ateueh bulu kait kuneng, cok boh limo, cok boh apel, suson lam talam, peuduek yub bak kayée deh bak teungoh blang. Nyan ikheun lé awak Jawa sajen. Nan teupeue sajen? Sajen bahasa Jawa, bahasa Aceh sajin. Sa ureuëng nyan ngon jin keuneuk peugah. Jibeuet bahasa, lagée ureuëng kheun takengon. Sebenarnya bahasa droe tekongan. Maka teuteujak meuwét-wét. Ya kan? Jibeuet sagai. Lagée tanyoe bloe silop, silop. Nyan meunyoe tabloe keudroe, tasok keudroe, geukheun silop. Meunyoe isok lé gob, geukheun silap. Peukeupeue sot silop lôn? Silap usot. Sabon, watée tabloe sibak sabon, ban tabloe dua bak, saban kheun. Ranup, watée na geukheun ranup, watée hana lé geukheun ranap. Ha, kami oh sagai bahasa Aceh. Watée tameukawen tajok keureutah siôn bak rumoh gob, tayue jak, peue kheun? Undangan meutuléh. Sebenarnya kon undangan, undang ngon. Ngon nyang taundang. Meunyoe kon ngon, peue pasai taundang, meututoe that. Kan beu bahasa. Nyan keu bèk salah-salah. Meunyoe meunan khauri blang meunan. Adapun khauri blang tanyoe beudôh jak Teungku Imum trok keunan lie pajoh si manok duek bak teungoh blang meudoa Teungku Imum. Watée geubaca doa tanyoe likot takheun amin, walaupun hana tateupeue peue nyang kheun ho meu Teungku Imum meunan. Ban geubaca doa Teungku Imum meunoe kheun doa, doa mudah rezeki. Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu. Wa in kana ba'idan fa qarribhu. Wa in kana qalilan fa katsirhu. Wa in kana haraman fa tahhirhu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Peue makna? Allahumma in kana rizquna, oh Tuhan, meunyoe na rezeki kamoe fil ardi, dalam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet ya Allah. Tapeugah bak Tuhan. Meunyoe na rezeki lam bumoe, neupeuteubiet ya Allah. Ata lam bumoe tayue peuteubiet, bèk tatamong tanyoe lam bumoe, kon habéh, kon teumé rezeki, habéh rezeki. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu, meunyoe i langét neupeutreun ya Allah. Wa in kana ba'idan fa qarribhu, nyang jiôh neupeutoe ya Allah. Beurazeki jak bak kamoe, bèk kamoe jak bak razeki. Man ék mungken razeki jak bak geutanyoe? Meunyoe geupeugah lé Allah, peue pasai nyan? Watée keunong tsunami, keunong geumpa, pane trok bantuan dum, ata i luwa jak keunoe. Ikirém makanan dum ipat i luwa, idéh dari Medan, dari Jakarta, dari luwa nanggroe jikirém makanan keunoe jak. Soe pajoh? Ureuëng seulamat, nyang maté pajoh tanoh. Teuma di ureuëng seulamat kan ka geupajoh nyan, pane nyan, raseuki ata jiôh ijak keunoe. Ha, geupeugah lé Allah. Hayeue Allah Taala geupeugah. Saboh manok nyang na di meunasah sagoe bak sagoe iduek ka jameun. Manok nyan. Rayeuk-rayeuk iteugom lé meuruwa dua goe, hai teumeung. Iteumeung cen igrob pageue blah radeh, rayeuk manok nyan geupeuseulamat, geupeuseulamat. Watée peuseulamat, paih buleuen Molot, geuundang Teungku Abdul Wahid dari Tualang Cut. Troh keunoe geusie manok nyan geuteumeung lé Teungku Abdul Wahid. Ceurapée dua goe lét ham teumeung. Lôn hana payah lét-lét, ukeue lôn ijak. Pakon rezeki ka geuatô lé Allah, han tajak geutanyoe bak rezeki, ijak rezeki bak geutanyoe. Beuyakin, beuyakin. Peugah Tuhan, hayeue peugah lé Allah Taala. Lagée ureuëng na aneuëk dara, na aneuëk sikula, teungku aneuëk tanyoe lam agam tajok sikula beumanyang sampoe pré beuet-beuet. Hai teumeung jak u dayah gadôh ikot les, meurunoe nyoe jak cok S1, jak cok S2. Keupeue tujuan? Meusti tapeugah, "Ngak kaya ukeue." Pungo. Pungo ureuëng teumike meunan. Sabab kaya nyan hana musti ngon jak sikula. I gampông lôn kok kaya-kaya ureuëng. Di gampông lôn na rumoh teungku pageue pakai remote. Teubiet iteugon sreh teuhah. Ngon remote teuhah pintoe pageue. Ni mintang meuinoe gampông nyoe gohlom na. Padahai sikula hana ijak jih, peubuet, meukat sabu-sabu. Moto siuroe lhée goe gantoe, ibeudôh ijak u Medan, ijak ngon Innova, iwoe ngon Pajero Sport, eunteuk singoh seupôt malam ngon iwoe ka ngon CRV, ai tu ka. Meupeugawée pih hana dub nan, ipeugawée na nyang sampoe inoe hat, mantong moto sewa geuh. Meunyoe meunan jak sikula kon keu kaya nyan. Meunyoe ureuëng seumike keu kaya, meunyoe nyan cara taseumike, pungo lagée lôn peugah bunoe. Dum pawang-pawang bubé raya rumoh lhèe-lhèe tingkat. Pawang buet geujak u laôt ka geujak sikula. Jadi keupeue cit jak sikula? Oh, meunoe Teungku, supaya ngon jak sikula nyan ngak meuteumeung duek bak jabatan, ngak jeuet keu gubernur, ngak jeuet keu bupati. Meunyoe nyan neuseumiké brat lom pungo. Aci neueu lôn peugah, Allah ka lheueh geuatô, ka lheueh geuatô. Nyang jak sikula jak cok S1, jak cok S2, cok titel nyoe, titel jih. Lôn neueu lôn peugah, neueu lôn, nyoe bukti fakta lôn peugah, meunyoe kan lôn peugah droeneuh. Hai, lôn tanyong bak droeneuh. Nyang uroe nyoe teungoh panas that dari PA keuneuk ék keu gubernur soe? Muzakir, wakil gubernur Aceh uroe nyoe kan? Muzakir Manaf. Aci neueu watèe tuléh Haji Muzakir Manaf atau garis miring Muallim. Na tuléh SH ujong? Na? Na SE ujong? Hana. Na SAG ujong? Na SPD ujong? Na S1 ujong? Sapeue atan? Muzakir Manaf. Muzakir nan geuh nyan, Manaf nan yah geuh. Lagèe lôn Abdul Wahid Abdul Wahab. Wahid nan lôn, Wahab nan yah geuh. Uroe nyoe meutamah Haji Muzakir Manaf. Pakon meutuléh Haji? Karena ka lheueh jak haji. Meusigoe ngon lôn jak haji. 2014 meusapat i Arab ngon lôn. Hai meutuji meusapat meunoe, kon meusapat saboh kama. Watèe nyan lôn ngon Abu Paya Pasi. Ngon Abu Paya Pasi. Beudôh Muzakir Manaf watèe nyan Muallim geujak bak Abu Paya Pasi bak hotel kamoe. Lôn teungeut inan. Lheueh meureumpok ngon Abu, beudôh ureueng nyan itamong lam kama ipeugah lôn, "Teungku, Teungku, neubeudôh, Pak Muallim ka trok." Lôn jak mumat jaroe, lheueh mumat jaroe beudôh jak woe. Meutuji jak saweue Abu Paya Pasi ka jak saweue kèe, pakai pasoe nyang ka ilhab jak saweue. Karena jak haji, meutamah uroe nyoe Haji Muzakir Manaf. Lôn pih na nyang meunyoe titel ha nyan kan. Teuma hana meuhôi sagai dah, hana peureulèe pih beuneuhôi nyan. Ah, hebat kan? Sabab meunoe, lôn tuan meunoe prinsip Teungku. Nabi Muhammad kan ureueng pertama jak haji, tapi hantom pernah ihôi lé ureueng, hantom pernah tadeungoe penghormatan selawat dan salam sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada Haji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana ikheun Haji Nabi Muhammad. Ha kan? Hana. Mai tanyoe tingkat hana ikheun haji mantong beungèh teuh ka hayeue teuh Nabi Muhammad ta. Ha, maka hana ikheun hana masalah nyan. Ha, meusti na geukheun lé ureueng Haji Teungku Abdul Wahid, hana masalah cit. Ya kan? Ha, ci deungoe. Meunyoe meunan Muzakir Manaf ka meutamah ha, Haji Muzakir Manaf. Berarti Muzakir Manaf nyan hana jak sikula kan? Hai meutuji hana jak sikula, hana S1, hana S2. Ya kan? Ah, gobnyan teubiet lam uteuen jameun jak muprang jeuet keu panglima, akhirnya teubiet lam uteuen jeuet keu wakil gubernur Aceh. Ka? Neueu lôn peutreun lom. Dari Banda Aceh tapeutreun u Pidie, kon Pidie Jaya, karena Pidie plah dua, na Pidie Jaya, Pidie saboh Pidie. Di Pidie blah rot déh, na neutusoe nyang jeuet keu bupati. Nyoe kon kampanye bèk salah ho. Bèk enteuk tantang nyang kampanye geuyue piléh nyang kon, kon. Ya, nyoe bèk salah sangka. Nyoe lôn keumeung peugah ureueng nyang neueu watèe geupeugah lé Allah Taala, kon ngon titel ngon jak sikula. Nyang jeuet keu bupati Pidie Sarjani. Dan Sarjani nyan hantom pernah sarjana. Ha, Sarjani Abdullah, kan? Ka hana S nyoe, hana S jéh, jeuet keu bupati Pidie. Alheuh nyan Pidie Jaya nyang keunong geumpa baroesa nyan, Pidie Jaya. Soe jeuet keu bupati? Teungku Ayub. Teungku Ayub nyan ureueng GAM cit, ureueng lam uteuen baroekon, Sarjani ureueng lam uteuen cit. Meunyoe meunan jeuet keu bupati. Alheuh nyan kan, nyoe inoe di Bireuen hana that muphom lôn tuan. Keudeh ju tapeugrob Aceh Timu. Aceh Timu jeuet keu bupati Rocky. Ya, Hasballah. Hasballah bin Muhammad Tayeb. Hana S1, hana SPG, hana sapeue. Hasballah Muhammad Tayeb sagai. Ka meutamah haji jak haji karena iteumeung duek bupati, meutuléh Haji Hasballah bin Muhammad Tayeb atau di garis miring Rocky. Nyan pih ureueng teubiet lam uteuen, jeuet cit keu bupati. Nah, meunyoe meunan untuk jeuet keu bupati hana musti sikula manyang. Jak lam uteuen teubiet inan jeuet keu bupati. Kan cukup aneh dua kan? Nyang awak jak lam uteuen baroekon, teubiet lam uteuen duek lam kantô. Nyang duek lam kantô baroekon, alah ka lam uteuen lawét nyoe. Oh, Teungku, lôn ngak jeuet keu anggota dewan. Jeuet anggota dewan hana musti sikula manyang. Aci neueu lôn atô lom. Teungku Mustafa Tangse nyang pidato-pidato atau digelar ureueng Mustafa Roma. Na tom deungoe? Ah, Teungku Mustafa nyan keu tukang pidato, nyan ureueng daerah lôn Aceh Timu, daerah Sungai Raya geuh nyan. Ah, geuh nyan gara-gara pidato ka geuduek keu anggota dewan, walaupun nyoe ka abéh masa kan. Jadi geuh nyan kan ureueng sikula gara-gara pidato jeuet keu anggota dewan. Abi Nasruddin Jeunieb, walaupun ka geutreun, pernah geuduek anggota dewan, ka kon jak sikula lé. Alheuh nyan Teungku Yunus di Cut nyang pidato-pidato, jeuet keu anggota dewan. Hana jak sikula, cit alheuh tamat SMA sagai. Jeuet keu anggota dewan. Teungku Rahman BTM nyang dakwah-dakwah pernah jeuet keu anggota dewan. Cukôp jai teungku-teungku dum jeuet keu anggota dewan. Hana jak sikula, ngon wab jak beuet. Oh, meusti hana neujak beuet uroe nyoe, hana meucéh jak sikula. Untuk jeuet anggota dewan, peugét lucu, beulucu, beuék peukhém ureuëng ban saboh Aceh, jeuet keu anggota dewan. Terbukti, Aji Uma. Ya kan? Aji Uma modal icangeng janda saboh, ija andok tuha bak takue, parang saboh geulélek Joni ngon Mando. Meuteumeung cit jeuet keu anggota dewan, DPD di Jakarta lom. Oh, hanjeuet kupeugah lawak, meulagu beugét su. Rafli. Rafli beureukan dalam syuruga, namun hayati, mon Megawati na di Jakarta. Ka keudeh bak mon Megawati deh. Meunyoe meunan ci peugah tiga alasan droeneuh ngon wab jak sikula beujeuet keu anggota dewan beukaya, ci peugah droeneuh. Nyang galak habéh alasan bak lôn na sikhan moto teuk ipan na putreun. Meunyoe meunan, yakinlah bahwa rizki semuanya telah diatur oleh Allah. Kita pemain, Allah sutradara, geuatur oleh Allah. Kita lakoni, kita peubuet lé geutanyoe sebagaimana yang telah diatur oleh sutradara. Bila filmnya bagus, anda akan bermain lama. Tapi filmnya tidak bagus, ditutup filmnya. Sekian nama iték meulangue ju, nyan ka habéh cerita. Artinya, meunyoe tatuoh, tapeutimang nikmat nyang geubri lé Allah, silakan anda peutimang laju. Tapi na ureuëng sab ditutup buku oleh Allah. Hana gét ka meu'en kheun Allah, ka seb nyan, hana soe nonton ka meu'en. Jeuet keu teungku hana gét ka meu'en, piôh ju keudeh. Ha, balée-balée itot lé gob ka payah beurangkat. Jeuet keu gubernur hana gét permainan kah, ipeutreun lé ureuëng, han tatem treun bak aki iman uyueb irta. Soeharto 32 thon bisa bermain. Permainan Soeharto, rupanya teududoe cerita hana gét lé, ibeudôh mahasiswa, ipeutreun Soeharto. Geuék Habibie, tidak bagus cerita, turun Habibie. Alheuh nyan iék Megawati, ceritanya pun tidak bersambung, akhirnya turun. SBY meusambung dua boh periode mangat cerita, akhirnya turun. Ék Jokowi. Nyoe mungkin turun Jokowi, akan naik Joko kanan. Menurut cerita. Ka? Na jeulaih masalah? Jeulaih. Meunyoe meunan tapuwoe keu cerita bunoe. Ya kan? Nyang teungoh lôn peugah dan teupeue nyoe ka hana teupeue lé kan? Nyoe lam kawan nyoe jeuet tanyong bak ureuëng hana teupeue lé peue ata nyang teungoh lôn peugah. Nyang nyoe bahwa tanda droeneuh hana neusimak dakwah. Nyang ci neuduek neuteumiké peue ata ka lôn peugah bunoe. Hana tuho lé, lôn peugisa cerita bak Teungku Imum baca doa. Lang blang. Lang blang tuwoe nyoe. Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah. Meunyoe rezeki fil ardi dalam bumoe neupeuteubiet, fa akhrijhu. Wa in kana fis sama'i langét neupeutreun, alheuh nyan wa in kana ba'idan faqarribhu. Nyang jauh neupeutoe, nyang keumakan lôn peugah bunoe rezeki luwa jak keunoe, meunyoe ka geuatô lé Allah. Tapeugah bak Allah, "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulé, ya Allah. "Wa in kana haraman fatahhirhu," meunyoe hareuem neupeuhaleue, ya Allah. Nyan nyang gawat. Meunyoe hareuem neupeuhaleue. Ladôm geupike lé ureuëng meunyoe hareuem geupeuhaleue, meugeudrop teuk bui. Geudrop bui geumat, geukheun, "Wa in kana haraman," nyoe hareuem, ya Allah, fatahhirhu, fatahhirhu. Neupeuhaleue, ya Allah, nyan kiamat donya hana lé bui. Teuma kiban cit hareuem teupeuhaleue, nyan keuh contoh geutanyoe jak u blang. Tanyoe jak u blang teungku kon seuréng that ata-ata hareuem roh meucok kadang. Meunoe cerita teungku, hai kon mandum ureuëng kan? Ah, jinoe kan ateueng blang beda ngon ateueng neuheun, kan ya? Nan deungoe lé mantap. Ateueng blang ubeuet, ateueng neuheun raya. Ateueng blang ubeuet padé manyang, sa padé ka masak teungku. Tanyoe masak padé, gob masak padé, ateueng 5 senti sagai. Rupanya ipot angén reubah padé gob lam blang tanyoe, ateueng-ateueng keunoe meucaruh lam blang tanyoe. Atau ada kala padé tanyoe iplueng lam blang gob. Watée takeumeukoh teungku sa, takeumeukoh, itanyoe takoh lam blang droe, karena padé geurôb bak keudeh ateueng, tapinah tatarek ngon sadeueb, sab, sab. Bak tapinah nyan curup meusangkot ngon ujong sadeueb padé gob lhée bak keunoe lam boh nibai tanyoe. Nyan hareuem peuhaleue. Nyan keuh nyan. Nyan keuh nyan nyang tapeugah bak Allah. Ata nyang hana taturi lé ka meusapat lam boh teunibai. Wa in kana haraman, ata hareuem nyan neupeuhaleue, ya Allah, hana kutuho lé, ya Allah, hana kutuho lé. Nyang meunan jih wa in kana haraman. Bék sampai wa in kana haraman itu nyoe, sadeueb-sadeueb lam blang gob dah na poi. Wa in kana haraman fatahhirhu. Nyan kan fatahhirhu, patah takue ni poi gob. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, watée tajak u blang tapeugah khauri blang, tabloe rumoh takhauri, karena na rumoh tameukawen takhanduri, tajak u laôt takhanduri, syukur kepada Allah, lahé Nabi takhanduri cit, tapeurayeuk uroe lahé Nabi karena bersyukur kepada Allah. Meusi nyan alasan lôn bi keu alasan Maulud, na ilop lam ulée. Meunyoe han ilop kupeugah lom leubeh. Ha, meusi na ureuëng peugah hanjeuet cit khauri Maulud, na alasan lom bak lôn, nyan barô phon na. Beda peureulée teuk tadawa. Droeneuh peue alasan hanjeuet khauri Maulud? Alheuh nyan peue tujuan Maulud? Nyoe nyang lôn peugah bunoe, sebagaimana nyoe Pak Geuchik na geusampaikan bunoe kan. Bakiban ureuëng panitia phon bunoe geupeugah bagaimana Rasulullah dalam berperang. Meunyoe taneuk ikot jejak Rasul, beulagée Rasul, han mampu, memang han mampu. Sebab akhlak Nabi luar biasa. Dan tujuan meusti tapeugah hikmah daripada geupeulahé Nabi, lagée geukheun lé Nabi, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku dibangkitkan ke dunia untuk memperbaiki akhlak. Akhlak Nabi halôh that-that. Halôh that-that ikot. Meusi bunoe na geupeugah lé contoh lé ureuëng panitia bunoe phon geupeugah bagaimana Nabi dalam berperang. Ci neueu lôn peugah saboh contoh dalam perang akhlak Nabi. Bak saboh uroe teungku kafé han ék pike lé keu Nabi, geutat lé bagi. Sebab meunoe Nabi teungku meunyoe bak prang, gobnyan ikeue. Cukup teuga Nabi bak muprang, brat prang. Dan sabe-sabe Nabi geupimpin prang. Alheuh nyan taktik Rasulullah hebat, canggih Rasulullah. Pernah nyang lawan tidak seimbang, leubeh le musoh ngon sahabat-sahabat Nabi, termasuk watée terjadi perang Uhud. Maka watée neujak u haji lawét nyoe, meusti neujak u haji atau neujak umrah, droeneuh na iba bak teumpat syahid Uhud. Bak teumpat syahid Uhud nyan nyang lagée nyoe hai mi, ipageue meunoe luwah, kosong di dalam. Watée taeu hana kuburan. Pakon? Hana mupat lé kuburan nyang ka sare. Jadi tadong ju mantong ka keu taeu lapangan na. Nyang na meuri meutembok bacut, nyan apa Nabi lam kawan nyan Hamzah. Jadi Hamzah nyan terbunuh dalam perang nyan. Jadi bak teumpat perang Uhud nyan, na meunoe keujadian. Nyoe lapangan terbuka. I sampéng nyan bukét gunong, teumasok geuboh nan Gunong Uhud. Watée nyan pasukan Nabi ngon pasukan musoh tidak seimbang. Le that-that pasukan musoh. Neukheun lé Nabi bak sahabat-sahabat nyan, "Hai, dong ateueh bukét mandum, ateueh bukét." Sehingga Nabi neuatô ateueh bukét, neupeudong tukang peumanah-peumanah, istilahnya meunyoe bahasa lawét nyoe sniper, penembak jitu. Jadi jameun ngon panah. Geuyue dong lé Nabi peumanah-peumanah nyoe ateueh bukét dong inoe. Inoe kah grup peumanah, inoe dong. Ka lheueh geuatô mandum, geukheun lé Nabi, "Hai, dalam suasana apapun, situasi apapun, jangan turun. Bék treun meusidroe yub. Dong ateueh bukét mantong, bék treun, na deungoe? Na, siap, siap, siap." Troklah pasukan. Watée trok musoh mulailah berkecamuk peperangan, timbak tu bam bum bam bum, teujipanah lé peumanah, truap trup keunong keu kafé. Teutiek-tiek kafé. Rupanya kafé nyoe teungku mantong ramé jih. Mantong ramé. Watée teutiek-tiek, teutiek-tiek kafé, ubena pasukan nyoe teungku le that-that, watée geukalon ka teutiek-tiek harta kafé le that. Maka turunlah mereka dari atas bukit, dari atas gunung, treun jak cok ghanimah, harta rampasan perang. Meunyoe bahasa geutanyoe teungku ka beudé ka teutiek-tiek jak cok beudé. Ha, cuma meunyoe na dompet ka awai tacok dompet ngon beudé lom kan? Ha, peue tanyong man dompet teubai-teubai that iba, ku kon jih lé dang kareue nyan cok nyan eu jiem kuneng teugom nyan. Rupanya watée nyan keuseumpatan musoh eu lagée nyan hingga mereka berbalik, terjadilah salah kepung, mubalik kepung hingga kafir mengepung orang Islam. Muji peutimah nyang keu sampai 80 droe maté ureuëng Islam watée nyan. Hinoe keu terbukti teungku bahwa ureuëng Islam payah that patéh peumimpin. Nyan, dum Nabi hai patéh maka maté. Syahid ureuëng nyan. Teuma nyoe karena sahabat Nabi jameun syahid. Tapi sampai trok bak uroe nyoe ureuëng lagée nyan keujadian teungku. Hana deungoe. Hana deungoe peumimpin. Si A tagoe, "Allah hidup, hidup, hidup." Dua uroe teuk peumimpin itu nak. Watée le péng sagai pan, meunan hana péng teungku. Oh. Brat lom teumeunak. Tadheuet pusoe nyang meureumpok. Nyan kala. Rupanya inoe keusalahan. Akhirnya nabi-nabi watée nyan iteumeung poh. Nabi poh rab pansan Nabi. Iteumeung poh Nabi sehingga diisukan dalam perang Uhud nyan bahwa Nabi ka meuninggal, ureuëng Islam brat lom goyang. Sampai geucok Nabi lé Abu Bakar, geupuplueng Nabi teungku sekitar 2 kilo dari teumpat nyan, rupanya na gunong saboh teungku. Bak gunong nyan na guha. Ya, lôn tuan barosa watée lôn tuan jak umrah baru na iba keunan. Watèe lôn tuan jak u haji uroe jih hana, barosa watèe lôn tuan jak umrah, iba lé travel sampoe keunan, sampoe lôn jak ék bak binéh guha nyan, manyang that geuh ateueh keudéh. Keunan geujak sak Nabi lé Abu Bakar. Nyan dub seutia Abu Bakar. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, akhlak Nabi dalam prang sabe-sabe prang. Sehingga watèe sabe-sabe prang, kaphé pikeran. Bak saboh uroe ikheun lé keumandan kaphé bak Nabi Muhammad. Karena sudah terjadi sandra menyandra bak saat nyoe. Awak kaphé ka idrop ureueng Islam. Ureueng Islam pih na geutheun kaphé. Ha. Ibeudôh keumandan kaphé jak bak Nabi, ci neueu nyoe akhlak Nabi. Ha. Ikheun lé keumandan kaphé bak Nabi, "Muhammad." Nyoe basa geutanyoe geuseuôt Nabi, "Empat lôn. Lôn keumandan kafir, Muhammad." Geuseuôt Nabi, "Lôn keumandan ureueng Islam." "Meunoe Muhammad, kiban. Han ék tamuprang lé Muhammad, tiep-tiep uroe sabe-sabe lam prang nyoe sang hana man lé Muhammad." Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe geuseuôt lé Nabi, "Meunyoe han ék tamuprang, tapiôh." Nyan keuh reuncana piôh Muhammad, bèk lé muprang. Muhammad tapeugöt seumacam MoU meunyoe bahasa geutanyoe barosa. Ya kan? Tanyoe watèe piôh uroe nyan kan MoU. Ah, nyoe ka iteumimbak lom, hana meusoe U. Watèe yue piôh MoU. Nyoe lhèe soe U, oh. Ah, watèe tatanyong hana meusoe U. Geuseuôt lé ureueng nyang bertanggung jawab, "Ilôn pih hana kuyue, mandum hana U." Itimbak keudroe. Berarti OTK, orang tidak punya kalkulator. OTK, orang tidak punya kalkulator, hana kalkulator ya. Hana tambah-tambah, hana kali-kali bang ya. Rupanya watèe nyan, watèe ka pakat damé geukheun lé kaphé nyan, "Muhammad, Muhammad, tadamé keudéh Muhammad, bèk lé tamuprang jeuet, jeuet. Tapi Muhammad, dalam perdamaian nyoe Muhammad, geutanyoe tatukar tawanan. Kamoe hana lé prang gata, gata bèk lé taprang kamoe, tatuka tawanan Muhammad." "Kiban tuka?" "Gata tapeuleueh awak kamoe nyang ka lheueh tadrop, i kamoe meupeuleueh awak gata cit." "Oh, jeuet," kheun Nabi. "Jeuet Muhammad, jeuet. Tapi meunoe Muhammad, kiban, gata tapeuleueh ureueng kamoe 30. Di kamoe meupeuleueh awak gata 10. Jeuet?" Sahabat Nabi watèe geudeungoe nyoe ka hana adil sagai. 30 yue peuleueh awaknyan, 10 peuleueh ureueng Islam. Artinya, meunyoe yue peuleueh ureueng Islam 100, sama dengan keu 300 payah tapeuleueh kaphé. Meunyoe 300 tapeuleueh kaphé, 100 peuleueh, kai ginton lom, nyoe sang ka meuramah, ka meuramah. Nyoe pasti Nabi hana geutem. Itanyong lé keumandan kaphé, "Kiban Muhammad, jeuet?" Geuseuôt lé Nabi, "Jeuet." Kaphé pih meupikiran ni. Kok jeuet? Ingat kaphé bangai keu Muhammad. "Hai Muhammad, ci jaweueb sigoe teuk, jeuet 10 peuleueh awak lôn peuleueh awak gata, 30 peuleueh awak kamoe, jeuet." Tapi geukheun lé Nabi, "Peuleueh ureueng Islam ilèe, barô lôn peuleueh gata." Jeuet, jeuet itôh keumandan kaphé. Ingat, meunyoe nyan syarat Muhammad, ka barô ka jeuet. Ah, meunyoe meunan peuleueh ureueng Islam 10 droe. Peuleueh teuk ureueng Islam 10 droe, sa watèe peuleueh lé kaphé, teungku dak pasal buka peunjara, ureueng Islam brrrr, geuplueng keudéh lom u uma. Jak lapor bak ureueng Islam laén, "Geutat jra kamoe, geutat brat, geutat kop paléh kaphé nyang geutat, memang kurang aja awaknyan. Model teuk ngapui rukok lam punggong diculok." Nyan ban akai kaphé. Rupanya cukup jra ureueng Islam watèe jitheun lé kaphé. Nabi neukheun bak ureueng kaphé, "Hai, beudôh awak kah 30, beudôh gisa bak keumandan droe." Ban 30 droe kaphé nyoe idang ibaréh teungku, ihôi bos droe keumandan droe. "Bos!" Ikheun lé bos, "Keunoe kajak laju nyang ka ipeuleueh nyan. Beuh keunoe paga-paga laju." "Bèk ilèe, Bos. Kamoe keumeung peugah haba siat, Bos." "Hai ka peugah watèe trok keunoe bèk inan kadang." "Bos, neudeungoe ilèe. Kamoe sang bos han meugisa lé keunan, Bos." "Pakon?" "Mangat that sagoe nyoe, Bos. Kamoe sajan Muhammad, Bos, cukup diperlakukan dengan baik. Hantom kamoe eu lagèe nyoe keu dalam prang, cukup göt ipeulaku kamoe. Kamoe watèe éh malam, Bos, meunyoe kaso jok keu kamoe, awaknyan tika, Bos, iéh ateueh tika kaso keu kamoe. Meunyoe ijok tika keu kamoe, item éh awak Islam lam abèe, ijok tika keu kamoe. Meunyoe pajoh, Bos, item jok simanok keu kamoe, ipajoh eungkot masen, meunan lah bahasa geutanyoe. Ipajoh eungkot masen lé awaknyan. Sakét kamoe jiboh ubat malam jijaga kamoe, Bos, cukup jilayani lagèe jamé kamoe trok keunoe kon lagèe musoh, Bos. Göt that akai awak Islam, Bos. Mangat that sagoe nyoe ngon sagoe nyan, Bos. Inoe kamoe malam, Bos, neupeugah bak droeneuh, pajoh ruti bakar beungoh Extra Joss, Bos." Keunong kopi Nescafe lom bos sagoe nyoe mangat dai noe, bos. Inan sagoe nyan ié leuhop sabe tajeuhak, bos. Ban 30 idong imucab, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Imucab. Islam gak kan? Anda punya Facebook? Droeneuh mi na Facebook? Meunyoe hana, jak daftar laju yoh galak itu. Inilah tujuan na Facebook, buka Facebook. Di Facebook, lôn tuan pernah lôn kalon dalam Facebook kejadian di Myanmar, awak-awak Rohingya, ya kan? Berapa kejamnya mereka, ureueng-ureueng Buddha, awak Buddha nyan jikeujam that keu awak Rohingya, awak Islam. Idak jitot udeb-udeb, perlakuan yang tidak manusiawi ateueh ureueng Islam. Geugom banjir lé Allah Myanmar, lham mandum ureueng nyan, maté deuk awaknyan. Soe nyang bantu? Ureueng Islam. Ureueng Islam bantu. Awak Israel dubna treb ka jipoh awak Palestina, teungku, meuseujid ineuk teuh jigeulawa, jitimbak, macam jipeugét keu Palestina. Barosa tutong Israel. Watée tutong jibeudôh apui ban saboh nyan tutong. Hana ituho plueng. Ureueng Islam datang memberikan bantuan kepada awak Israel. Masya Allah. Masjid itot di Papua, ban saboh nyan itot dan masjid lé kafé laknatillah. Tapi watée uroe raya Natal, awak Islam nyang na di Jakarta, pemuda-pemuda Islam jidong ijaga bék sampai jibom gereja. Cukup gét akai ureueng Islam. Dak meudeh kan bah bék tajaga, teungku, tayue bom lom ngak keumah mai keudeh. Nyan dub gét ureueng Islam. Inilah akhlak Rasul. Akhlak Rasul, masya Allah. Rupanya musoh nyang trok bak Nabi geupeurlakukan deungon gét. Sehingga imucab ban 30 droe. Keumandan blah radeh teudong teuha haba. Tingat keumandan, "Mai, rat noe kupeuleueh 10, rat deh 30 tamah." Paih 40 keu Muhammad. Ikheun lom lé keumandan, "Muhammad, tuka lom sigoe teuk jeuet, jeuet, tuka lom." Lagée sot lom keujadian. Sehingga karab lhée goe lagée nyan sabe keujadian, ikheun lé keumandan blah radeh, "Muhammad, kaseb hana tuka lé. Pakon le meutamah keunan keunoe meusigoe that." Maté ulée kafé, pakon gét that akai Nabi neu keu musoh, teungku, nyang beungéh keu Nabi geubantu lé Nabi. Itanyoe uroe nyoe, teungku, keu musoh ngon musoh gét. Nyang aneh, nyang ngon barokon sibak rukok dua, tapi uroe nyoe nyan jeuet keu musoh. Kon cukôp gura ureueng Islam. Nyang saboh mok, saboh mok breueh tapajoh limong jameun, pakon uroe nyoe jeuet keu musoh? Ngon musoh ka gét. Nyang saboh gampông tatinggai, pakon tamulhô? Gara-gara partai nyan, padahai meutaba tan u akhirat. Watée talop lam kubu hana geutanyong lé malaikat, "Kah peue partai?" "Ulôn tuan Golkar." "Silakan tamong syeuruga." Masalah sok bajée, peue keuh i donya? Ureueng nyang tapiléh gohlom teuntée peue malaikat ngon nyang tapiléh beutôi laju. Jameun lhée boh partai di Aceh, di Indonesia, Golkar, PDI, Ka'bah. Lhée boh nyan hai tem gét, pakri uroe nyoe nyang cukôp le partai. Uroe jih kan bangeudang Teungku Imum, Allahu Akbar. Roh Teungku Imum PDI keu nyan. Bayeue Teungku Imum, ikheun bak jamaah. Oh, teubiet, teubiet. Hana sah seumayang. Han sah seutôt Teungku Imum keubeue. Teungku Imum keubeue ikheun. Padahai bajée, bajée keubeue geuh. Bajée. Sebab di ureueng sôk bajée nyan kadang bajée nyan geusôk até geuh gohlom teuntée keunan. Até ureueng meunoe, Teungku, watée uroe nyoe, uroe nyoe piléh, nyan bajée beurangkapeue jeuet geusôk, Teungku. Tapi uroe nyoe piléh, soe keuneuk piléh keuneuk teubiet beungoh geujak, na ureueng geujak sira geujak geupeuramah péng, 4 péng 1 juta nyoe neutôk, plôk ju geutôk bak nyang nyan. Padahai bajée laén geusôk, ho, cok bak 1 juta. Ikei beucongkée nyan itôk. Bajée jeuet beurangkapeue. Nyoe meunan até. Bék tiang paké masalah bajée nyan, sôk laju peue nyang meurumpok, ibi cap semprot, sôk laju. Gamba moto meu, sôk laju. Ibi gamba moto tang, paké. Neueu sagai bék gamba paleng aret meuramah. Nyan nyang meuramah. Ibi gunci Inggréh, gamba gunci Inggréh likot, sôk. Gamba sinso, sôk. Hana masalah jih, sôk laju bajée nyan. Meusti lagèe Teungku Imum tanyoe, na gamba inoe tang, palè, lé nyang guci Inggréh, geusok ju nyang watèe bak bengkel, watèe meuseujid sok bajèe putéh. Peue masalah? Ini akhlak Rasulullah. Tapi kèe ka yakin kunyoe ka ipreh kèe sang bak kuwoe. Buka. Ata ladôm na ureueng meunoe peugah, trok bak ayat SMS. Teungku, droeneuh meunyoe kon neupiléh nyoe Teungku, droeneuh kon biek bansa Aceh. Nyan, trok bak ayat nyan ipeugah. Na pernah ikirém SMS keu lôn awai-awai uroe jih. Alhamdulillah lagèe nyoe gohlom. Ipeugah kon biek bansa Aceh. Ilôn lôn jaweueb, "Oh ma, ilôn meunyoe kon biek bansa Aceh ka keukang deh. Dan lôn hana susah meusi peugah lôn kon biek bansa Aceh, hana susah lôn. Kadang cit lôn biek bansa Arab geupeugah lé Allah." Teuma meunyoe itanyong lé ureueng, ka lheueh neubeurbuat, droeneuh pat tinggai Teungku di Aceh, lôn ka lheueh beurbuat untuk Aceh. Ka lheueh lôn peubuet. Aci neueu lôn beurbuat keu Aceh. Lôn peureunah lôn jak beuet. Lôn beuet jameun bak Darussaadah. Na peureunah tinggai bak Darul Huda. Na peureunah lôn seumeubeuet. Dan ureueng-ureueng nyang lôn peubeuet lé lôn nyang iteumeung beuet bajuri bak lôn, di daerah gampông lôn jeuet neujak, na nyang ka jeuet keu geuchik dum. Ka jeuet keu geuchik. Awaknyan ka jeuet keu geuchik, lôn meudah keu thot. Ureueng-ureueng inong, aneuk-aneuk inong nyang lôn peubeuet lé lôn, jinoe ka meukawen ngon ureueng rayeuk-rayeuk dum, na nyang ka hana ituri lé lôn. Murit-murit lôn awai. Lôn peurunoe dike gampông, jeuet lôn meudike, sampai keunong listrik lôn. Keunong wayeur listrik taloe raya jih Teungku, kareuna bak ipeuék mik, watèe nyan keunong mik jibalek apui beureutôh meusen. Bum, lôn dalam tika teungoh lôn meudike, 3 meter u luwa tika bapoh. Bubé raya beureutôh meusen, kareuna mupok apui watèe nyan, jibeudôh apui bak meusen. Ka lheueh keunong listrik. Lôn jak dakwah, na sang lôn tuan rasa bacut kureueng meu-20 thon ka lôn jak dakwah. Lôn jak peuingat ureueng Aceh. Dan lôn jak dakwah bak nyang han jeuet jak ureueng lôn jak lôn. Darurat militer ubé na teungku, na teungku nyang sampai geupiôh dakwah geuplueng u Jawa. Bèk lôn tanyong lôn peugah soe. Sampai plueng tinggai, han geujeuet dong di Aceh. Lôn tuan lam darurat militer lôn jak dakwah. Moto Rio ka lheueh lôn ék. Nya, moto Rio ék. Malam lôn woe dakwah peureunah jimat beudé bak keulileng keuieng lôn ipeuduek, kareuna watèe nyan beureutôh bom di Idi. Teungoh dakwah beureutôh bom, bum, beureutôh bom raya that-that. Na Kopassus, Kopassus jak woe watèe nyan malam nyan SGI lom. Ipeugah bak lôn, "Saya permisi Pak Teungku. Ini suasana begini." "Iya, iya, beudôh jih jak woe, tinggai lôn inan." Ikheun lé panitia bak lôn. Lheueh nyan ka seungab, ureueng mantong na cit ureueng-ureueng meukat, "Teungku hana peue, Teungku, tasambong lagi. Hana peue, Teungku, ipancing, ipancing." Lôn beudôh lôn ék lom, goe-goe pancing geudoh. Artinya goe-goe pancing, ipo ju neubeudé, trum, trum, ipo neubeudé, ateueh podium ipo, wi, wi, wi. Lôn beudôh lôn treun, lôn dong yup, lôn nonton aneuk beudé ipo. Sehingga watèe lôn woe trok bak teungoh kota Idi, iteubiet teuntra peunoh lingka keuieng lôn ipeuduek beudé. Yue silak bajèe, lôn silak bajèe. Mana KTP? Lôn peuleumah KTP. Ibaca KTP, "Oh, Teungku ya, GAM itu berkedok Teungku juga. Adak GAM pih Teungku si peugah." Artinya, kèe kira GAM si lé awaknyan. Nyan. Lôn ikira GAM lé teuntra Teungku. Ikheun kamu juga GAM. Lôn ikira GAM, tapi bak watèe trok lam kawan awak GAM, kèe hana ikira sapeue. Hai sampoe inoe hai kèe sapeue hana ibi. Ha. Nyoe kon beungèh lôn keu awak GAM. Seubab lôn GAM, adak sampoe uroe nyoe lôn GAM, hana patéh neujak keunoe aku silak jakrong. Teuma bèk neujak tanyong peue partai neupiléh nyan hana peugah. Tapi saya sudah berbuat untuk Aceh. 20 thon lôn jak dakwah. Na 20 thon Teungku. Dari pertama AM lôn jak dakwah. Unisam Teungku, Unisam, Nisam. Meusoe-soe ureueng jeuet jak. Tapi peureunah dikeue lôn itimbak moto Rio lé awak GAM dari bukét idong meubalek moto Rio lôn lam kawan teuntra poh 9 malam Teungku. Lewat dayah Abu Paloh Gadeng keudeh u dalam. Teungoh karu nyan lôn tuan dakwah, u dalam that keudeh trok Walu Papeuen lôn jak, tiep malam lôn jak. Peureunah lôn jak ngon Honda malam, lôn woe malam Teungku, tiep malam lôn sweeping lé awak teuntra, lôn jak dakwah. Na nyang peureunah sikarauh lôn jak, trok ikheun panitia Teungku bèk neuék lé watèe teungoh ikop watèe, lôn beudôh lôn gisa lôn jak woe. Nyan ka lheueh. Dubna lôn jak dakwah, lôn jak dakwah, lôn pakat ureueng bak beuet. Lôn seumeubeuet sampoe uroe nyoe, lôn seumeubeuet di gampông. Malam Jumat, beuneulakèe 20 juta neujok pèng han lôn jak Teungku. Pakon? Lôn seumeubeuet di gampông, hana patéh neujak u gampông lôn, jamaah kop ramé ka, alhamdulillah. Alheuh nyan lôn panitia meuseujid di gampông. Meuseujid nyang pang Teungku Imum tanyong. Teungku Imum ka lheueh geujak u rumoh lôn. Ubé raya meuseujid Teungku lôn peugöt, dua boh meuseujid bak jaroe lôn. Teungoh sibok lôn jak dakwah, teutap lôn mita pèng keu meuseujid di gampông, utôh teungoh keureuja. Teuma meunyoe dub nan lôn peubuet u Aceh, lôn hana kira bansa Aceh. Kadang barô kira bansa Aceh beuna ganja sibak bak babah, aneuk inong nyang sôk luweue keutat peuduek barong, oh, cok, puwoe keu cara ma keuh. Ya. Keujeuet meusti na ureuëng peugah ya SMS, droeneuh kon biek bansa Aceh, ka keuh kon, kadang kah nyang biek bansa Aceh asli. Ha, meusti na ureuëng beungéh meunan. Maka hadirin yang berbahagia, ka ilée, meunyoe meunan tapuwoe bak thot, geuceurita akhlak Nabi bunoe. Nabi sebagai panglima perang. Maka Rasulullah tanyoe geuceurita dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh na bak Rasulullah contoh teuladan nyang gét. Nabi geutanyoe jeuet keu contoh. Pat contoh bak Nabi nyoe cit taeu lé. Nyoe hana lôn peupanyang rak lahé Nabi ka biasa deungoe. Nabi Muhammad jeuet keu contoh Teungku bukan hanya Nabi, tapi mak Nabi, ayah Nabi jeuet keu contoh. Aci neu. Ayah Nabi Abdullah geupeulahé lam kawan ureuëng paléh lagée geupeulahé Nabi geutanyoe lé Allah. Kan cukôp paléh Teungku masa 600 thon ikheun bak lagu 600 thon lheueh Nabi Isa tan lé agama di dalam alam jiseumah patong deungon beurhala, iblis jipuja ka deungon syaitan. Patong-patong jiseumah. Lam kawan ureuëng seumah patong, lam kawan ureuëng meurampok, jahiliyah leungkap barang dumpeue nyan. Jahiliyah Teungku seumah patong nyang peurtama. Alheuh nyan imeurampok. Alheuh nyan iceumeucue. Alheuh nyan ipeungeut gob. Nyoe jahiliyah. Alheuh nyan imeuzina. Imeuzina nyang paleng parah, imeuzina jahiliyah. Bak tanyoe na cit Teungku ata lagée tapeugah tanyoe, meuceumeucue na bak tanyoe. Hai ceumeucue peue hana. Trok bak silop imeulasah gadoh, peue hana. Meunyoe gadoh silop na cit hana aneh. Nyoe celeng-celeng lam lasah gadoh bak tanyoe. Ya kan? Kan eu kana mandum. Seumah patong bak geutanyoe galom na taeu ureuëng seumah patong, tapi meunyoe patong dum peunoh ka lam keudè. Aci neujak u Bireuen neu lam toko ija nyoe patong teudong-dong bibiré. Peuthok siluweue, peuthok bajée leungkap teudong. Padahai ka meutuléh lam hadis Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah." Han geutamong malaikat rahmat fihil asnam, rumoh nyang na patong. Bait fihil asnam, rumoh nyang na patong, nyang na asée lam rumoh nyan. Nyan geulop malaikat rahmat. Meunyoe meunan ci neu teuk uroe nyoe bibiré peudong patong, peudong ka teudong patong teuta-eu nyang agam thok siluweue li ka teudong, nyang ureuëng inong ka pakai jilbab. Peue di ureuëng meukat nyan ma geuh nyan? Peue syara ma atau syara yah geuh? Ubé-bé raya patong. Peusok bajée peudong. Tatanyong keupeue neupeusok bajée neupeudong patong lam keudè. Alasan meunoe Teungku, ngak bak ngak lagot barang. Ijih barang lagot, adak hana tapeuduek ikeue teutap lagot. Meunyoe barang lagot, u barang ipeureulée lé ureuëng, adak hana tapeuleumah bak ureuëng teutap iseutôt. Hana patéh, teungoh contoh. Iluweue kolor na tom peureunah ipeusok bak patong? Na? Tapi ubé na ureuëng neu, nyang trok malam nyoe, nyang tuha-tuha, na nyang hana sôk iluweue kolor malam nyoe? Teukeudi na meudua droe lam kawan kareuna lillah pha geuh geujak. Meunyoe na geutanyoe malam nyoe teumeu 500, sang lôn tuan rasa 497, mandum geusôk kolor, lhée droe hana meusti. Tapi kolor nyan hantom peureunah ipeuleumah, hantom ipeusôk bak patong ipeudong, tapi pakon lagot, barang lagot teutap geuseutôt lé ureuëng. Ureuëng meukat sabu-sabu ngon ganja na tom geupeuduek ikeue. Peuduek lam kaca lom, nyoe sabu-sabu nyoe asli barang, Pak. Nyoe nyang ata asli, nyoe kureueng gét bacut, nyoe lém cap kaméng meulawok. Hana, geumeusom, tapi seutôt. Lé ureuëng meunyoe ka peureulée seutôt. Ureuëng bloe sabu-sabu ngon keudè likot moh jak. Bila peureulée na geurupoh manok, lam geurupoh manok duek. Na barang barô tiba. Ha, tatéh lé sigoe. Duek na. Lé nyan dudoe ka ulée keudeh lam geurupoh manok. Peugah bangat mantap that barang barô ipuwoe beuklam. Sigoe kuhirup lam umpung manok teungoh ko. Igop lah hotel hebat kan, lam geurupoh manok teungoh hebat. Pakon jak mita sabu-sabu trok lam weue leumo keudeh, keudeh lam weue leumo jak cok. Nah, ata peureulée. Meunyoe meunan pakon barang bajée leubeh peureulée, jilbab leubeh peureulée, tasom bacut pih jeuet, ibloe lé ureuëng keupeue musti peudong patong ikeue. Meunyoe meunan hana beda lé tanyoe ngon jahiliyah jameun. Jahiliyah iseumah patong, tanyoe pih kana patong. Uroe nyoe patong nyang na lam keudè keu u luwa, tinggai balek keu u dalam, seumah sagai. Nyan sagai tinggai. Ka? Ceumeucue. Jahiliyah ceumeucue, tanyoe uroe nyoe teupat pat hana pancuri. Meurampok, bak tanyoe dum peurampok. Keujadian treb bacut ka, mungken droeneuh mantong teuingat, hana gét gadôh lom lam ingatan. Keujadian teungoh cok uroe timang di Geurugok ngon beudé meurampok, na teuingat? Keujadian di Geurugok nyang timbak-meunimbak ngon peulisi maté dudoe keunong. Nyang 1 M keunan awak i jih 1 M lakée. 1 M nyang isandra ureuëng, 1 M lakée. Jadi 1 M, rupanya di awak sandra tuwoe 1 M. M saboh kan maté, nyang keujeuet maté jih. Adak meu M dua lakée, berarti M dua main-main, berarti main-main, hana maté. Kasus perampokan bank. Nyang ka meurampok uroe keujadian. Di Beureunuen pernah irampok bank. Di Idi cok uroe timang, ureuëng nyang na lam bank nyan lom irampok padum M iteumeung cok uroe, sampai hari ini belum dapat. Nyang meunan kasus perampokan juga jahiliyah ada, bak tanyoe pih na. Kasus yang belum sama persis, kasus pemerkosaan. Tapi hampir-hampir sama. Jahiliyah ipeurkosa ureuëng inong, Teungku, meunoe cara jahiliyah peurkosa. Bayeue aneuk dara saboh cukôp lagak geuba lé yah. Dan awak Arab nyan cukôp lagak-lagak, Teungku, cukôp tari awak Arab. Sebab ilong ka lheueh lôn eu ngon mata lôn. Meusi teukeudi awak Arab nyang model tôp muka ngon ija meunoe, keunan itôp nyang pakai lagée cadar. Nyoe rak keu nyoe meujungkat, Teungku, teutap meujungkat. Kok brat meujungkat? Lôn pike pakon meujungkat cadar nyan. Rupanya lôn eu na nyang model taipleuh cadar, boh idong mancong-mancong that. Boh idong awak Arab cukôp mancong. Kusang meunyoe tameukawen ngon awak Arab nyan, ka lheueh lôn bayang, meunyoe taba jeulamé 15 mayam nyan boh idong tok meureumpok. Lagak that boh idong. Beda ngon geutanyoe ureuëng Aceh, ya kan? Tanyoe ureuëng Aceh watée taeu badan rak likot, uma lagak, hawa taneuk eu rak keu ban taeu rak keu, la ilaha illallah, boh idong lagée bali pok lé Honda. Ladôm model phép inoe ibeudôh meujungkat meunan raya ruhueng idong geutanyoe. Inoe phép kudeh raya, teuh taeu lam ruhueng idong nyan batée-batée giok na dalam. Jareueng lagak boh idong geutanyoe. Hana patéh sineuk nyang mandum kok jai ureuëng inong malam nyoe sineuk peuriksa boh idong pat nyang ka lagak. Ngat talo ngon awak Arab. Awak Arab kok lagak-lagak boh idong. Awak Arab nyang model jitôp muka nyan lôn kalon deuh mata nyan, nyang deuh mata Teungku nyoe kan, bak binéh mata nyoe sab, ipakek ceulak itam geudeh Teungku, ceulak itam nyoe. Alèh nyan lé ipakek ceulak itam, bak brôk mata nyoe kulét jih putéh kunéng, putéh kunéng. Ipakek teuk shadow nyoe Teungku nyang model agak biru bacut. Coba neubayangkan, biru keunong ngon kunéng, keunong itam alis, cukôp lagak mata. Cukôp lagak awak Arab. Nyan bèk neupeubuet lé droeneuh. Itanyoe tawoe u rumoh ka teuaboh shadow biru droe teuh kulét itam biru dongker hi. Lôn peurati awak Arab Teungku meugincu hana iboh, tapi cukôp lagak. Sang beudak hana iboh awaknyan, tapi cukôp lagak kulét. Itanyoe lheueh geuboh beudak gét putéh muka teuh tak jaroe itam, peue bahi ureuëng. Ladôm na ureuëng teuka geuboh beudak putéh keunoe, noe sagai bang geusot jilbab nyoe keunoe bak binéh punyueng itam mandum. Ya kan? Cit ka meunan geupeugah Tuhan, awaknyan cukôp lagak. Maka watée ieu lé awak Arab, ijak awak Arab nyang raya-raya nyang suam, ieu ni inong lagak that. Meusti na limong Teungku. Icukéh ngon. Oi, ya, hi, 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 dia. Kiban, hambo, itu lé ngon hambo bos. Nyoe jahiliyah jameun lôn peugah keu Arab jinoe. Ibeudôh ijak ju keunan meusti limong, na sinong nyan ngon yah. Ibeudôh ireupah ju yah. Geutôi lé ureuëng mai peurekosa yah Teungku pané na. Jahiliyah hana trok keunan bangai. Ireupah yah ipoh. Dum, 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 itumbok yah. Puam teutiek yah deh. Ha ék mumat lé yah, baru ipeurekosa aneuk. Ka keu di yah geu mantong. Nyan ban keujam. Lam kawan ramé ju, hana meusom-meusom. Lam kawan ramé, pakon hana meusom? Hana teumpat meusom. Sebab di Arab nyan sampoe uroe nyoe peungeuh meunan Teungku. Hana bak kayée. Keu lagée tanyoe Aceh nyoe luwah that teumpat meusom. Itanyoe cok inong saboh peuduek likot na, ui, ba tingat dudoe nyoe kupeurekosa, kupeuabui malam nyoe. Dudoe tingat ho kuba. Bah lam bak pisang nyan. Syup tamong lam bak pisang. Na ureuëng nyang teungoh ko pisang. Ie teubiet. Sa. Na lam bak ngom, blum lam bak ngom. Jadeh buet. Na pat meusom. Atau paleng kureueng bah kuba binéh laôt, cru keudeh bak binéh laôt, trôh bak binéh laôt ramé that ureueng. Wék-wék ngon Honda siat. Inoe hon jak bang, santai di jalan-jalan. Rupanya na bak seukée, bak binéh laôt na bak seukée. Dudoe tamong ju lam bak seukée nyan na bui nyan dua boh. Ikheun lé bui nyan bak ngon ni, ka jeuet teubiet, ka jeuet teubiet, ka trok bui laén ni pai. Ikheun lé bui nyan bak ngon ilom, nyoe tanyoe ka jeuet teubiet. Sabab awaknyan na sikula, tanyoe hana sikula, ka jeuet teubiet tanyoe. Bai tamong awaknyan nyang na sikula. Awaknyan na ijazah, bai mubuet awaknyan na dalam. Brrr, ikheun bak aneuk, bak kadang lé aneuk, bui laén ka trok. Tanyoe teumpat luwah teumpat musom. Di Arab hana teumpat musom. Hana itu ho jak. Bak ineuk pulot lam bak meuria, na bak meuria, pulot lam bak pisang, na bak pisang. Ikeue kawan ramé peurkosa, naudzubillah, begitu kejam jahiliyah. Tapi nyan ka mulai terulang bak tanyoe. Ci neueu nyoe dalam peugah. Pernah kejadian di Jakarta lam moto ipeurkosa ureueng. Keunan deungoe bak TV. Lam moto ipeurkosa ureueng. Ya, ya. Lam kontrol. Di Aceh juga pernah kejadian lam moto ipeurkosa ureueng. Walau dalam bahasa suka sama suka. Tapi yang namanya tidak diikat dengan ikatan nikah, namanya perkosa. Kok le kejadian di Aceh? Ya, iteumeung moto teudong, mesin hana udeb, moto meugok-gok, kiban cara? Gempa hana. Moto meugok-gok ureueng di dalam. Biasa meunyoe gempa teuta geugrok uyueb. Nyoe hana, teunang ureueng di dalam. Watée lôn peugah meunoe sang-sang kon dajieue that haba teungku, tapi kon itu fakta. Lôn peugah saboh cerita beuh, meunyoe kon neutanyong-tanyong bak ureueng, dalam koran hana ipasoe, tapi nyang keu nyang maka han patéh lé droeneuh. Sekitar mungkin nyoe ka trép bacut cerita, sekitar 1 tahun yang silam. Sithon nyang ka u likot lôn rasa. Pernah kejadian daerah Aceh Timu, nyoe ka lôn peugah. Nah, han sampai hana patéh. Di Aceh Timu, teungku, pernah bak saboh malam di daerah Sungai Raya. Sungai Raya, Aceh Timu, bak mupok, kena kejadian mupok inong wali kota Langsa meuninggai, nan deungoe? Ya kan? Inong wali kota toke su'um ideh ikheun. Usman Abdullah nan gobnyan digelar dengan toke su'um, mupok geuwoe di Banda, mupok moto, moto Innova, mupok ngon moto dong, meuninggai ban saboh moto. Daerah meukat-meukat iu inan, lewat keudè Sungai Raya. Pernah kejadian saboh moto, teungku, iplueng moto pribadi, mupok ngon saboh moto ba barang, putôh moto nyan. Putôh nyang aneh rot ateueh putôh. Moto pribadi nyoe putôh rot ateueh, bubong teuba po keudeh, ureueng di dalam teusut u luwa, lhèe droe, dua droe ureueng teulanjang bulat meusineuk hana beuneung bak tuboh. Nah, mungkin na pernah deungoe cerita nyan. Nyang teusut u luwa teuba po keudeh sidroe aneuk inong. Aneuk gadis sidroe teuk ureueng agam nyang ka na peurumoh teusut u luwa keudeh hana iliweue hana bajèe. Aneuk dara nyan sidroe teuk nyang na bajèe. Hasil olah TKP. Ah, kan sampai ilong bangai kutrok keunan. Pereksa punya pereksa, rupanya meunoe kejadian. Nyoe bèk lôn peugah pat gampông teuk, jeuet keu aéb sang-sang lôn jak peuhina gampông gob. Ah, dan meusti neutanyong pribadi, han lôn peugah cit, lôn takot meuhaba-haba tengok. Ah, nyoe hék bak lôn tajaga haba nyoe. Tapi nyoe lôn peugah keu contoh uroe nyoe bahwa terjadi. Rupanya pereksa punya pereksa, si dara nyoe imeuzina dua ngon ureueng agam nyoe, ureueng agam nyoe ka na peurumoh geuh, peurumoh gobnyan teungoh mumè. Meuzina lam moto dua geuh. Lam moto. Sedangkan lam moto nyan na supir sidroe. Supir. Jadi supir nyoe rupanya teungku lalè bak kalon bak kaca pion, na tapi leumpre gobnyan. Bak lalè kalon kaca pion hana geu moto laén ikeue meugambo tu moto gob. Meuninggai balè. Cukup aneh sinong nyoe nyoe. Nyoe geutanyoe nyoe, ureueng Aceh, man han lôn peugah pat gampông. Neu-eu kan beuhe that sinong nyoe, dua droe ureueng agam, sidroe tukang nonton, jimeuzina ngon sidroe ureueng agam. Itu sudah ada di Aceh. Nauzubillah min. Mudah-mudahan tidak terulang kembali. Nyan, maka nyoe lôn peugah jahiliyah bunoe. Artinya jahiliyah peue nyang ipeubuet jahiliyah terulang, terulang, geureli kembali lé Allah. Abdullah ayah Nabi, nyan keuh lam kawan ureueng nyang lagèe nyan geupeulahé lé Allah, nyan nyang peureulèe peugah. Abdullah. Abdullah lam kawan nyan geupeulahé, Aminah ibunda Nabi kita Muhammad juga di tengah-tengah mereka terlahir. Abdullah ayah Nabi teungku cukup lagak ureueng, hana ureueng lagak seutampan Abdullah. Cukup lagak ureueng. Dum ureuëng inong galak keu Abdullah, ureuëng inong Arab cukôp lagak-lagak ka lheueh lôn peugah, pungo keu Abdullah, tapi satu orang pun tidak pernah dijamah oleh Abdullah. Meusidroe ureuëng hantom pernah teumé cukéh Abdullah. Nyan dub geujaga droe geuh Abdullah. Dan mak Nabi Siti Aminah hantom pernah iteumeung cukéh lé aneuk agam meusigoe teungku pulom ini bak piasan malam. Hana iteumeung mat. Cukôp geujaga droe geuh. Karena sama-sama jaga droe Abdullah, geujaga droe Aminah, geujaga droe. Abdullah tidak pernah mabok. Jahiliyah teungku minuman kon ijép, kon tingkat ijép. Imanoe ngon minuman. Imanoe, pakon imanoe? Karena di Arab nyan dua boh musém teungku. Nya, lôn ban lôn barokon bak dakwah lôn peugah, tapi ban dua boh musém nyan kali lôn dua rasa. Nyang pertama musém seuuem di Arab. 2014 lôn tuan jak haji teungku, iteubiet darah lam idong lôn. Nyan duek seuuem, seuuem that-that. Meukrib-krib seuuem. Teuh lôn hi dong, lôn eu darah iteubiet. Oh, mat lagèe lôn peugah bak dakwah jameun. Tapi barosa lôn tuan jak, ujak umrah, leupie teuma nyan, keujeuet dua boh, musém seuuem, seuuem that leupie luar biasa. Nyoe di Madinah teungku cukôp leupie, meukrib-krib leupie. Uroe meukrib-krib seuuem, leupie nyoe meukrib-krib lé. Maka watèe musém leupie jahiliyah teungku icok ie minuman, imanoe, ngak seuuem tuboh. Ijép, imanoe. Jadi, rupanya minuman nyan untuk peuseuuem tuboh. Nyang keujeuet ci neueu awak bulèk, neuwoe rumoh neunonton TV, enteuk neueu filem-filem Amerika saboh teungku. Nyan filem Amerika, asai na filem pasti ijép ie awak nyan. Watèe ijép ie meunoe, nyan ie mabök nyan, ie minuman nyan, iboh lam glah, teungku glah hana rayeuk, lagèe glah uroe raya nyoe keunan. Glah model teudong geu meunoe nyang meunan sab bulat nyang babah ju ubeuet, nyang pruet raya bacut meunan. Ha, kan? Nyang glah nyang uroe raya. Ha, biasa rumoh ureuëng kaya tajak nyang glah nyan ibi. Ha, nyang ie dua nyoe. Aci neueu teuk awak nyan jieb ie, sab, sret iling geulang glah, nyan hana meuseupeurempat beda, BO ie. Watèe neuk jieb ipupok glah, ting, sret ijieb. Dua neuk sagai teumpom jak ju. Kan hana lé jieb kan? Ah, untuk peuseuuem tuboh. Nyang awak nyan beda ngon ureuëng Aceh jieb. Di tanyoe ureuëng Aceh meunyoe geuteumeung minuman, saboh jregen teuka jieb. Jangankan ureuëng taplek lam tangki Honda, Honda buhuai. Itanyoe grok, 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 grok. Nyang ka puas that. Seunang that até. Awak nyan hana BO sangat untuk peuhangat. Maka icok imanoe ngon wrum. Nyang keujeuet ci neueu awak Amerika. Meusti teukeudi muprang, tum, keunong itimbak. Bam, titik icok minuman lam kaca sep. Iplè ateueh muka keunan. Ya, na teumpat jih ureuëng keunong beudé, teududoe sijuek aju teungku. Meunyoe treb nyang darah iteubiet laju, tanyoe sijuek, sijuek leupie aju. Maka iplè ateueh minuman ju, iplè aju ateueh. Ya, ngak seuuem tuboh. Maka hadirin yang berbahagia, awak nyan jijieb imanoe ngon minuman. Abdullah ayah Nabi, bèk an keuneuk manoe meugeujép that, bèk an geujép meugeucukéh. Ya, cukôp hayeu. Tinggai lam kawan ureuëng sulet, jahiliyah cukôp brat sulet, tapi Abdullah tidak pernah sulit. Hana sulet Abdullah. Mabök lam kawan ureuëng mabök, han mabök. Ya, ni. Maka keunan ureuëng peugah meunoe. Keunan geukheun lé ureuëng lawét nyoe teungku umat, teungku peungaroh lingkungan brat that-that teungku. Nyan ilôn han kupatéh. Han kupatéh. Sebab lingkungan han ék peungaroh tanyoe. Nyang beutôi tanyoe peungaroh lingkungan. Meunyoe lingkungan ék peungaroh tanyoe, cukôp mangat udép tanyoe. Uroe nyoe dayah nyang paleng rayeuk teukeunal trok u luwa, Samalanga. Samalanga jithèe ka trok u Malaysia ban saboh nyan ithèe Samalanga. Meunyoe ék peungaroh lé lingkungan tanyoe teungku, tabloe tanoh Samalanga bèk u dayah, i sampéng-sampéng dayah taduek ju inan, bandum malém teuh. Ngon awak beuet-beuet awak nyan mantong malém tanyoe. Sang meunyoe dum nan ureuëng beuet i Samalanga lôn tuan rasa kon ureuëng malém, leumo-leumo malém. Nyoe peungaroh lingkungan. Teuteupeue leumo Samalanga itanyong lé gob. Nyan pane leumo, leumo Samalanga. Jeuet meu, geutu'oh lé ureuëng. Peue leumo Samalanga, peue meu, meuyatan ni meulasah jeuet. Ya kan? Meusti peungaroh ngon lingkungan kan mudah that. Taduek saja ureuëng malém, malém tanyoe. Taduek ngon ureuëng gét, ka gét tanyoe. Tapi nyang beutôi ureuëng peungaroh lingkungan. Lingkungan tidak bisa mempengaruhi manusia. Cun contoh, nyan manusia yang punya otak, punya daya pikir, punya hati, tapi tidak bisa dipengaruhi oleh lingkungan. Binatang nunggu hana utak untuk berpikir, tidak punya hati untuk berpikir. Tapi binatang han ék peungaroh lé lingkungan. Contoh, lôn tanyong bak droeneuh. Eungkôt surée pat lahé? Peubuet bak rumoh sakét Zainal Abidin droeneuh. Eungkôt surée lahé lam laôt. Lôn tanyong bak droeneuh, laôt tabeue peue mamèh? Masen. Ié laôt klat masen ku, lheueh masen leukiet masen. Kon tingkat masen sira ku. Meunyoe meukeumeuet bak beusi tarah pingan, hana tacuco pingan, nyan tapajoh bu, bu masen gara-gara cit bak pingan. Lôn ka lheueh lôn jak u laôt. Nya. Jadi peue nyang lôn peugah nyoe ka lheueh lôn buktikan. Nyan duek masén, leukiet masén ie laôt. Tapi Eungkôt Surèt tiep uroe meulayi manyak ijép ie laôt sampoe tuha ijép ie laôt. Watèe lheueh takawé, tapukat, tapeuteungoh u darat, tapuwoe u rumoh payah boh sira gakli. Han teupeungaroh ngon lingkungan. Adak meudeh meumasén teuh Eungkôt Surèt, ban tapajoh masén that-that, tatanyong bak Eungkôt Surèt, "Pakon masén that lé?" Itu Eungkôt Surèt, "Peungaroh lingkungan, Bang." Eungkôt reugak tinggai lam laôt hana masén. Dumpeue eungkôt tinggai lam laôt hana masén. Bieng tinggai lam laôt hana masén. Udeueng tinggai lam ie masén hana masén. Meunyoe meunan lingkungan tidak bisa mempengaruhi. Nyang beutôi tanyoe lah nyang mempengaruhi lingkungan. Maka ayah Nabi Teungku hana istilah pengaruh lingkungan. Nyang keujeuet meunyoe na ureueng peugah, "Uroe nyoe Teungku brat that pengaruh lingkungan." Leubo nyoe. Nyoe bak lôn neupeugah payah na teumike lé nyan. Nyoe ureueng laén sang ipatéh laju kèe, na kuteumé jak pike, na kuteumé jak patéh nyan mantong le lak kai droe kulom. Ha. Maka ayah Nabi hana roh mabök, han mabök, hana roh peurkosa. Karena gobnyan göt that-that Teungku geujaga droe. Maka rupanya Allah geukirémlah seorang wanita salihah. Itulah Siti Aminah nyan. Siti Aminah karena geujaga droe geuh, maka geukirém ureueng göt lé Allah. Rupanya meunan udép tanyoe Teungku. Jadi tanyoe meunyoe peureulèe u inong tanyoe beugöt, beu ureueng beuet, tanyoe beutabeuet. Nya, meunan. Untuk tapancéng nyan ngon meunan. Maka Allah geupeujodoh tanyoe kon saban lagèe udép tanyoe. Tanyoe peue ata profesi tanyoe. Ci neueu umumnya Allah geupeukawen. Nyan geupeukawen peugawée lé Allah umumnya ngon peugawée geupeukawen. Walaupun na saboh-saboh kon, ya kan? Ci neueu peugawée ngon peugawée meukawen. Nyan meunurot nyan, meunurot pancingan meunan na tanyoe. Meunyoe lakoe guru peurumoh bak kantô camat, atau lakoe bak kantô camat peurumoh guru. Dokto ngon dokto meukawen. Dokto gigi ngon dokto kandungan meukawen. Nya. Kadang-kadang peurumoh geubagian suet igoe gob, di lakoe bagian bongkar meusén gob. Adak meudeh meunoe, di peurumoh geujih jurusan sabe-sabe inong, di lakoe bagian suet igoe gob. Tapi kan meudeh balek-balek. Pokok jih nyang seuprofesi dokto ngon dokto meurumpok, peugawée ngon peugawée, artis ngon artis meukawen. Nyan artis nyang na di Jakarta sabe-sabe artis. Nyan tanyoe hai tueng lé artis nyan. Ha, meusti awak meunasah sagoe jak jak keudeh, hai tem. Hai tem, meunan pun neutre, kan bah teteh, kan pun teteh, lôn ka lheueh kujak payah kuwoe lom. Ya, walaupun lagèe nyoe, hi, ku ka lheueh kujak dakwah u Jawa ngu, u Jawa. Kali nyoe lôn na undangan u Norwegia, nunggu, tapi hana lôn jak, hai, han sép watèe. Barosa lôn tuan woe di Arab, karena transit Singapura, ilakèe awaknyan jadwal Singapura, han teumeung lé, payah han sép jadwal. Teungku Imum ka lheueh geujak rumoh lôn, lôn peuleumah kalender, han lé, han sép watèe. Sampoe watèe telepon lé ureueng, hana meusimalam nunggu, na tanggai 32 nyang na lom. Ha, kan? Ma meunyoe empat i Aceh han sép jadwal, peubuet tajak lingkeue keudeh u luwa, ma. Nyang meunan prinsip lôn. Di Jawa nyan ka lheueh pernah lôn jak. Uroe jih di Bekasi na lôn dakwah, di Klender na lôn dakwah, alèh nyan di Depok na lôn dakwah, alèh nyan di keudeh u Bogor, u Cikupa Bogor, alèh nyan Tangerang, di Wiliang Bogor, di Tanjung Priok na lôn tuan dakwah. Nyoe kali nyoe barosa jak nyang Teungku Asnawi nyang pat nyang di Jangka keunan, nyang ngon lôn tuan nyoe uroe jih jadwal lôn tuan jok-jok, barosa geuh nyan u Jawa jak. Lôn itelepon hai kujak lé. Sebab di Jawa meunoe ku hék tadakwah. Watèe tajak bak jalan, meunyoe sempat macet bak jalan, nyan teudong tanyoe trok 2 jeuem nyan teudong moto hana meugerak. Nyan meunan watèe macet. Jadi meunyoe sakét iék teuh ka keupayah pakai pampers. Meunyoe di Aceh sakét iék jeuet tapiôh meulasa, na galon, atau na rumoh ureueng lagèe nyan, taplueng ju, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Uma iék sakét that numpang siat namon," geutunyok lé ureueng. Tapi meunyoe Jawa nungku geudong mewah, mungken taplueng lam geudong gob numpang keuncing seumeutar. Hana teumpat piôh. Nyang keunan risiko di Jawa, alèh nyan BO ujeuen banjir, cukup bagah banjir di Jawa. Kali lôn, hana tuho treun ié, nyang keujeuet Jakarta sabe banjir. Maka awaknyan telepon lé lôn, "Teungku neujak keunoe sigoe, teuh hai kujak ubah." Ya, meunan. Meuhinoe i Aceh karang hai lôn jak lé lôn peugah. Ya. Malah uroe nyoe na teungku-teungku nyang teungku teumasok Teungku Mulyadi, kan? Teungku Mulyadi ka mulai geupeugah dayah ka geuseumeubeuet di gampông. Malah jadwal ka geukurangi gobnyan lé geuseumeubeuet. Lôn tuan piléh peue program ukeue. Gobnyan ka geupeugah balée, lôn tuan lheueh payah mita inong balée, um. Hai musoh jih seumeubeuet cit, salah. Bukan deungon ilée. Meunyoe meunan nyang lôn keumeung peugah, Allah geupeurumpok jodoh artis ngon artis. Meunyoe lakoe jak u blang, peurumoh tukang seumula bak gob. Ureueng meukat, sabe-sabe meukat geupeukawen lé Tuhan. Ureueng meukat nyang saban meukat. Meunyoe ureueng meukat meuh paleng ubeuet ngon ureueng meukat honda nyang sadup-sadup itamong péng. Ureueng meukat ija geumeukawén ngon ureueng meukat ija atau ureueng meukat honda nyang meunan geupeukawén. Sabab hantom taeu meunoe ureueng meukat meuh geupeukawén lé Allah ngon awak meukat ureueng phon. Han nyambong. Meusti lakoe tukang ba ureueng phon, nyan meukawen ngon ureueng inong tukang po ôn bayam. Nyan cocok. Meusti ureueng meukat kacang geupeukawen lé Allah ngon awak meukat jagong. Aci neutanyong bak ureueng meukat kacang, na nyang meurumpok peurumoh geuh artis? Hana. Meunan geupeugah. Ureueng sikula, nyoe kon tahina, kon tahina, tapi jodoh tanyoe, neuwoe teuk neuseumiké keudroe, nyoe dalam peugah. Meunan geupeugah lé Allah, jodoh tanyoe. Meunyoe tanyoe ureueng beuet, sabe-sabe beuet geupeukawen lé Allah. Ureueng sikula, sabe-sabe sikula, kareuna hina lam rumoh sikula meuthon-thon, ngon sapat duek, sapat berbagi, watèe KKN sama-sama, akhirnya meukawen. Ureueng beuet kareuna hina lam dayah, geuseumeubeuet jih sabe-sabe meukawen. Jodoh tanyoe geupeugah meunan Tuhan. Meunyoe tanyoe saleh, akhirnya Allah geuintat ureueng salihah rumoh tanyoe. Maka na sidroe aneuk inong teungku ituléh bak Facebook lam HP. Inoe hana ka kujak lôn keu ka teubayang nyang laén. Ka lôn peuleumah contoh, paét tadong pih bak-bak thot. Man peudiom bèk tapinah meunoe ngak tam tadeuem-tadeuem kadang mumang-mumang teuh. Sidroe aneuk inong bak Facebook ituléh nan bak DP. Peue ikheun DP peue? Oh, bak layar depan atau depan layar? Oh. Ituléh nan, oh, ituléh nama, ituléh alamat, ituléh nan. Bak profil ituléh, sab ituléh. Pekerjaan mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala. Status mendambakan seorang suami yang saleha, yang saleh, yang bisa menjadi imam, bisa membimbing ke dunia dan akhirat. Aci neuteumiké siat. Jih peureulèe keu lakoe nyang menjadi imam, bisa membimbingnya, bisa membimbingnya, bisa menuntunnya sampai ke akhirat. Ituléh bak Facebook. Lakoe saleh, ék geukeubah bak Facebook itu, han. Kan hinan teumpat jih. Lakoe saleh geukeubah lé Allah bak dayah. Wanita salihah, ureueng inong nyang salihah kan bak Facebook geukeubah lé Allah. Wanita salihah geukeubah lé Allah puboh bak dapu droeneuh. Nyoe hai deungoe lé, keudeh bèk lôn jaweueb kon-kon. Igob bak dayah, droeneuh bak dapu. Lakoe saleh meunoe jih. Dikala mugreb ada di meunasah, itu saleh. Dikala isya dia pun ada di meunasah atau subuh gobnyan na i meunasah. Dikala salat, watèe-watèe salat dia berada di rumah Allah, itu saleh. Bukan di Facebook. Teungoh mugreb, teungoh balah Facebook, peue saleh? Ma geuh. Lakoe saleh mugreb dia di meunasah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Leupie até. Di peurumoh rumoh tinggai, lakoe lôn azan, masya Allah. Hana salah lôn, lôn piléh, ya Allah. Meunyoe nyan neubi jodoh lôn, itu harapan lôn, ya Allah. Na yah tuan lam kawan geujeungeuk meulintèe kèe lakoe. Tinggai geududoe keupeue jameun meuhai that kucok jeulamé. Tak meukuteupeu lagèe nyan lagak ibang, uma, nyoe na reuncana meunyoe na raseuki keuneuk pulang jeulamé sideungoe. Hayya 'alal falah. Geudeungoe lé ureueng peue radio meulasah ipeudeh. Nyan. Aneuk-aneuk muda tampil azan, mak meuneuk sulong, kata tiap malam bak idong sulong. Nyan ka hana pré malam duek meunan tu. Meunyoe kupré meupadum malam, ho, lagak lom. Hai pajan cit taneuk embong droe teuka geuh. Di kamoe teungku nyang keu keuseumpatan hai. Hai meunyoe bak agama bah beuembong ni keudeh. Cit gak. Sebab meunoe Nabi, "At-takaburu alal mutakabirin sadaqatun." Teukabo di ateueh teukabo seudeukah. Hai kamoe hai seudeukah laén, seudeukah nyan dah. Beulagée nyan. Nyoe kan. Aneuk muda, pulan tetro meulasah tak geutawa dah. Hayya 'alal falah. Na nyang kheun ka geuwoe lom Bang Irwandi bai. Ipike su pesawat Irwandi. Allahu Akbar, Allah. Nyan bèk an ureueng i rumoh geuneuk jak u meulasah, nyang ka trok meulasah geuh awak. Na nyang ka geudong bak pintoe pageue geudeungoe geupike kujak peue bèk, kujak peue bèk, geugisa geuh awak. Itanyong lé ureueng hana neujak u meulasah, hana peue that takarat. Ipak i meulasah teungoh geutarek nyawöng peue that jampu masalah. Nyan. Lakoe saleh, lakoe saleh hana geujak u meuseujid, hana meuteumeung jak ka mugreb, ka teulat geuwoe. Tapi di rumoh aktif menjadi imam, nyoe keuh nyang taharap. Rumoh kadang-kadang hana rayeuk teungku, tapi rumoh ubeuet na seumayang lam rumoh cukup mantap. Igob ubé raya rumoh, tapi hana seumayang lam rumoh. Teuh mugreb TV su, su LCD, su DVD, su hana kateupeue-teupeue, su musik. Itu rumoh nyang ubé nyoe sagai. Rumoh bantuan pat nyang ka raya that. Kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lheueh tapeuduek lemari ngon teumpat éh, pintoe nyoe buka. Payah teubiet rot jeundela teuga geuh. Hanjeuet buka pintoe, takeutulak keunoe, keunong lemari, tageusé lemari keudeh, keunong bak éh. Buka jeuet, meunoe, meusirong teubiet. Ya kan? Tapi na seumayang nyang cukup mantap. Igob watée mugreb, ileueng ambal lam rumoh. Igob ikeue bak ruangan tamu ileueng ambal. Yum ambal gob. 1 juta 700. Siôn. 1 juta 700. Itu nyang hana meucéh ambal, tabloe plastik itam, 1.700 simeter. 6 meter tabloe, leubeh 2 meter. Karena kama 4 meter, leubeh 2 meter, jeuet pageue palang mon ngon WC. Watée mugreb, lakoe ka siap, keunong ija krong, keunong bajée teuluk beulanga, ija krong teuluk kanat. Hana ija ridak, mita ija anduk siôn, lhat bak takue. Geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh?" Peurumoh teungoh geutui seumayang, "Nyoe pat ko?" "Bak mon." "Peue tapeugét?" "Teungoh kutui seumayang." "Bagah, bagah, beuh, tajamaah." "Gét." "Ngak le pahala bacut." "Gét, gét neupreh nyan." Beudôh peurumoh sab geutamong laju, geusok silop lom peurumoh, sab geusok silop inan pluek geutamong geudong likot lakoe, geupakèk teuleukom. Lakoe ka geudong ikeue, sab. Peurumoh teungoh geupakèk teuleukom. Lakoe nyang muphom, lakoe nyang saleh, lakoe nyang bisa membimbing, sab dia akan berputar, sab geukalon ateueh muka peurumoh. Keupeue geu-eu ateueh muka peurumoh? Kadang na ôk iteubiet rak binéh, bateue seumayang. Kadang cara tom aurat geuikat keunoe bak takue keung-keung ban saboh luwa, bateue seumayang. Itulah tujuan suami nyang saleh. Na nyang watée geu-eu lé lakoe wang geu-eu ateueh muka, di peurumoh geutôb muka-muka. "Alah keupeue geu keunoe malée gok-gok?" Lakoe jeuet keu imum, walau hana jeuet keu imum gampông, tapi bisa menjadi imam di rumah tangga. Nyoe paleng kureueng. Nyoe minimal that dub nan. Meunyoe ka jeuet keu imum gampông, cit ka maksimal that, kan? Bisa menjadi imam di rumah. Peurumoh teurakwi adang, pulang aneuk teuramé adang, mandum na seumayang. Watée mugreb idong aneuk miet tasuson, aneuk miet laén inong siblah rat mai, nyang agam mubaréh saboh Chevrolet. Keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahu Akbar. Peurumoh rakwi, "Allahu Akbar." Aneuk miet cukôp ramé, na nyang ubeuet, na nyang rayeuk, na nyang ka bak dayah, na nyang gohlom ijak bak dayah, na nyang SMP lhée boh, SMA na meudua, na nyang ka kuliah lhée droe. Iteukeubie macam model. Na saboh nyang bak dayah tajam that takbir, "Allahu Akbar." Padahal dalam rukon seumayang lhée geubagi lhée, 12 geubagi lhée. Nyoe tapeugah nyoe ka panyang. Nyang peurtama rukon qauli, fi'li, qalbi. Qalbi lam até, niet. Niet nyan payah tapeujatoh di antara Allah dan Akbar bak takbir. Allah Akbar, beujatoh niet. Meusti seumayang Maghrib, sahaja lôn seumayang peureulée Maghrib. Dub na ka jeuet. Allahu Akbar. Teuma hana takheun lhée rakaat, sabab Maghrib hana dua rakaat. Dan hana peuet rakaat, maka hana payah kheun rakaat. Sahaja lôn seumayang peureulée Isya, hinan beuna kasad, ta'rad dan ta'yin. Kasad tasaja, ta'rad taceukat, peureulée ta'yin tateuntukan watée. Artinya tapeugah sagai, sahaja, nyang sahaja ka ceukat ta'yin, kasad, kasad, sahaja. Ta'rad taceukat peureulée, meunyoe peureulée peugah peureulée. Peureulée sahaja lôn seumayang peureulée, meunyoe peureulée peugah peureulée, meunyoe sunat peugah sunat. Ta'yin tateuntukan watée, meunyoe Maghrib peugah Maghrib, nyang hanjeuet meunoe jih, sahaja lôn seumayang, nyang hanjeuet. Sabab nyan ragu, meusti geutanyong malaikat, peue seumayang? Hai Maghrib, peue seumayang, peue seumayang? Oh, kadang ka na seumayang sunat. Nyang keu maka payah, kheun sahaja lôn seumayang peureulée Maghrib. Meunyoe Maghrib, peugah Maghrib. Rakaat adak hana peugah jih. Sahaja lôn seumayang peureulée Maghrib, lôn ikot imum, nyoe ikot imum. Allahu Akbar. Antara Allahu Akbar beuhabéh niet. Tapi na ureuëng watée geutakbir, Allahu Akbar. Pajan geuniet, cit teungku seumiké that. Nyan idem ke. Nyan na ureuëng takbir lagée. Tajam that-that. Dan na ureuëng modal takbir, treb that-that. Jadeh han jadeh. Allah, Allah, Allah. Na nyang ka akbar, hana jadeh. Allah. Nyan pih treb. Na saboh macam ureuëng takbir watée geudong geuhayôn jaroe. Usalli. Usalli. Lagée ureuëng keuneuk grob lam kolam renang. Usalli. Allahu Akbar. Na saboh macam ureuëng takbir aneh lom. Aki wie u likot, aki uneuen ukeue geudong. Nya, geubeuet jaroe. Allahu Akbar, binéh keunoe. Lagée ureuëng top daboh. Nak nyoe, nyoe, nyoe hana mayang lôn peugah. Lôn rata meulasah, lôn seumayang rata meuseujid. Na ureuëng geuseumayang geutakbir lagée ureuëng tulak moto seudekoh. Meunoe hai, geubeuet jaroe, dada, geutulak ukeue. Allahu Akbar, dari likot. Na nyang saboh model gawat lom, geubeuet jaroe cukôp manyang. Watée lagée ureuëng keuneuk itimbak lé teuntra. Geubeuet watée Allahu Akbar, ubiyup that-that geupeuduek. Watée geubeuet cukôp manyang, ban geupeuduek jaroe ka bak Sony Ericsson. Maka lôn peugah bunoe, meunyoe lakoe muphom. Allahu Akbar, peurumoh sampai, Allahu Akbar. Aneuk miet likot, Allahu Akbar. Saboh, Allahu Akbar. Saboh na nyang jadeh, han jadeh. Allah, Allah, Allah. Imubuet lau buet, Allahu Akbar. Setelah selesai salat, Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Siblah rawi. Rupanya dudoe geubaca doa lé lakoe, geukheun amin lé peurumoh, iseuôt amin lé aneuk, seupôt doa laén geuneuk tueng lé Allah. Sambil berselawat, Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Abéh seulaweuet beudôh peurumoh krum bak teuôt lakoe, nyan peurumoh salihah. Bak teuôt lakoe geucom, bak teuôt lakoe geukheun bak lakoe, "Oh, ni. Meutu'oh lakoe nyoe empat gu. Neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat. Seulama geutanyoe tameurumoh tangga dua. Brat that bak tahadapi riak dan gelombang angin topan yang menerpa. Hujan badai, gerimis sudah biasa. Le that rintangan dan halangan yang tahadapi, godaan. Oh, nyoe pat lôn. Seulama 12 thon geutanyoe meurumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet." Pakai lé. Ya, ilôn kukhém ka, ka teukhém ku ateueh droe anu. Ha, hanjeuet, hanjeuet 12 thon, 12 droe. Na ureueng 40 thon, 50 thon geumeukawen, meusaboh tan aneuk. Nyoe, di gampông nyoe kadang na. Utak treb ka geumeukawen, hana aneuk, ka 15 thon, hana aneuk. Itu nyoe 12 thon, 12 droe. Extra Joss. Buka kon 12 ka keu kon ni, meusti nam dah peugah hanjeuet. Nam boh ka aneuk miet seulama 30 thon ka tameurumoh tangga, neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat, bang. Kadang lôn han le that-that keusalahan lôn bak lôn layani droeneuh. Hana lôn tu'oh selera droeneuh, sabab droeneuh selera sigoe-goe sapeue. Watèe lôn peugöt masen neupeugah beutabeue. Neupeumeu'ah lôn, bang. Geugeusuek lé lakoe bak ulèe sampoe bak rueng geukheun lé lakoe, "Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga." Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah. Bila maté ureueng inong nyoe meureumpok rida lakoe, itulah isi, nah, mudah that asoe syeuruga. Inilah yang taharapkan. Jadi, han mungken tareumpok lakoe geutanyoe beulagèe nyan meunjadi imam bila geutanyoe ureueng inong hana pernah neujak beuet. Hana mungken. Meunyoe meunan nyang keu lagèe lôn peugah bunoe, coba lihat contoh Abdullah nyoe. Abdullah göt saleh dalam keadaan begitu parah donya watèe nyan. Begitu parah godaan, tapi Abdullah tetap tegar, ék neupeutheun iman, han meucawoe ngon jih. Maka Allah geukirém sidroe dara barô nyang göt, Siti Aminah. Karena Aminah juga demikian, geukirém lakoe nyang göt lé Allah. Karena mereka meureumpok, meureumpok Abdullah ngon Aminah bandua göt, geupeulahé manusia nyang paleng göt lé Allah, lahirlah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad akhirnya lahé lam kawan lagèe nyan cit. Nabi Muhammad nyoe göt, karena gobnyan göt, maka meureumpok ngon ureueng inong göt. Soe ureueng inong göt? Siti Khadijah. Meureumpok ngon Khadijah. Watèe geumeukawen ngon Khadijah, lahé aneuk Fatimah, cukup göt lom. Fatimah juga demikian menjaga kehormatannya. Geukirém lakoe nyang göt lé Allah, Saidina Ali. Karena meureumpok lakoe Saidina Ali, saleh ngon salehah, lahé aneuk Hasan ngon Husein, hingga seterusnya. Jadi geutanyoe meunan geupeugöt lé Allah. Meunyoe tanyoe göt, tamita peurumoh nyang göt, insya Allah geupeulahé keuturonan nyang göt lé Allah. Hana mungken bak ureueng meukat sabu-sabu peurumoh geuh hana seumayang, geupeulahé ureueng saleh Tuhan. Hana mungken. Hana mungken bak ayah jih pancuri, ma hana tom geuseumayang, geupeulahé ulama lé Allah. Hana mungken. Walau na cerita lam kitab saboh, tapi itu nadir. An-nadir kal adam, al-adam la yu'tabar. Tidak mungkin terjadi. Kebanyakan nyang geupeugöt lé Allah lagèe nyan. Meunyoe göt meureumpok ngon göt, lahé göt. Manok meureumpok ngon manok, teutap lahé aneuk manok, han mungken lahé aneuk kaméng. Kaméng ngon kaméng teutap lahé aneuk kaméng. Tapi meunyoe bui ngon bui, pasti lahé aneuk bui, han mungken lahé aneuk manusia. Amin ya rabbal alamin. Jeuem poh 12, paih waktu Indonesia bagian. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.